Ja tutaj mam te symbole. I jak myśmy to zrobili wtedy? I no one są inne. Ja wiem. One są inne, no to ale w sumie spoko. kielichy, tam był żółw i tak dalej. No, aha, to ja ci podaję te, co są trumny we wnękach, nie? No to jest tak, kwiatek, taki tulipan tak jakby po prostu. Patrzę, gdzie on jest. To kwiatek, no. Następnie jest kielich, ale nie taki jak wczoraj. I no tak, albo taka klepsydra jakby. Dobra, no. I dalej jest tulipan, ale inny, taki pusty w środku. A, pusty w środku? Pusty w środku, takie ta góra, czyli taki to zarys. Być... Czyli ten pusty w środku, a to jest taki, kurde. Albo jak tak jest, albo jak dobra, git. Dobra, no to poszło. No i idziemy dalej. Tutaj, tak, to jest... Temu od nowa, bo nie da się chyba... Albo da się? A była wybrać? taka opcja tam do wyboru play from the start, ale dobra, nie szło, to robimy, nie szło jej rozwinąć. Pokażemy wszystkim o co chodzi. Dobra, no to Niklaus, teraz będzie zabawa. Świece. Tak, tylko ja tu najpierw wajchę pociągnę. Kolejność, nie wiem, kolejność według zegara, nie? Tak, już ci podam. Chwila, moment. Ja tu pokazuję, jest pentagram u mnie taki i wokół świece są. No i muszę w odpowiedniej kolejności zapalić. No. Czekaj, ale cośmy robili wcześniej, bo ja w tym ołtarzu nie mam tych znaków. Coś wcześniej jeszcze trzeba było zrobić. No bo kolejność według zegara, a potem dopiero będziesz miał znaki. A, tu, dobra. No, no to tak. To na godzinie 10 pierwsza. dobra. Na 12 druga. Dobra. Na 8 trzecia. Dobra. Na 6 czwarta. Czekaj. Na 6? Na godzinie 6 czwarta. Dobra. Na godzinie... czekaj, źle to zaznaczyłem. Dobra, moment, jeszcze raz od nowa robię. Dobra, na godzinie 10 pierwsza. Dobra, 10, czekaj. Na godzinie... 10, 12. Na 12. Potem na 8. Dobra. Na 6. Tak. Na 4. I na drugiej. Dobra. Mamy to. No i dobra. Okej. Teraz jest, teraz symbole są. Czekaj. Aha, te takie na tych kolorach, a nie. Te połączenia teraz. One będą tworzyć chyba symbol, tak? To było to, 4 symbole, z 4 symboli jest złożone. I kolory są dwa, tak? Czerwony i niebieski. Tak, czerwony i niebieski, no. No to na czerwonym to mam tak, od dołu celownik. Jeszcze raz? Celownik na dole. Mam, kółko czyli z to jest X-em. to, no, z czym jest połączony? U góry tak jakby krzyż prawosławny. Dobra, który czekaj, ale... Który u góry ma literkę U. A, to, czekaj. I jeszcze... Ale nie, bo one są podobne. Krzyż prawosławny i literka U. I ten krzyż prawosławny w poprzek ma kreskę, która jest z 2 literkami E do zewnątrz. Wiem, o co chodzi. No. Tylko ty masz z U. I u góry to jest może być U. to. Dobra, i jeszcze z czym to jest połączone? I U takie jest z oczkami? Nie, bez oczków. Kurde. To chyba tutaj, żem zabłądził. To może to jest ten drugi, czekaj. Ale czerwony czy niebieski to miał Czerwony. być? A, dobra, to jeszcze raz. Czekaj, ściszę grę troszkę, bo jest za głośno. Dobra. Okej. Jeszcze raz. No to na dole, ja się zaplątałem. celownik. No jest celownik, tak. A jeszcze zobacz. No. Prawosławny na nim. Ale ja mam bardzo dużo podobnych. Ja mam tak. Górna poprzeczka dłuższa od dolnej. Dobra, no, krzyż prawosławny, potem jest co? Krzyż z U? On ma na górze U, ten krzyż. No. A jeszcze w poprzek jest przecięty kreską z 2 jakby znaczkami euro. O, może tak ci powiem. Do zewnątrz skierowanymi. Znaczy, no bardziej E. Bardziej wiem, litery E to są. Dobra. Jeszcze raz. Tak. Potem to. I potem to. Ale jak tu się zatwierdzało, że to jest dobrze? Albo jeszcze drugi chyba trzeba zrobić. Nie? No to nie wiem, chodź zobaczymy drugi, ale mi się wydaje, że wczoraj po pierwszym już było. Dobra, drugi, mi się wydaje, że tam jest błąd, bo są bardzo podobne znaki po prostu jeden z drugim, wiesz? No to tu jest tak, jest haczyk skierowany w prawo. Jest tak, od tyldy się zaczyna u mnie, jest tylda. No to tylda przecina w środku haczyk. Jest w prawo. Haczyk, ale haczyk jest trójkątem zakończony? Tak. I haczyk ma na górze oczko z oczkiem mniejszym w środku.
Oczko z oczkiem, dobra, a co Mniejszym. jeszcze oprócz I jeszcze tego u jest? góry ma U, ale z oczkami dwoma. Oczkami. Oczko. Dobra, to jest dobrze. O, coś się stało. O, Jest są ogień. znaki, Czyli dobra. obydwa dobrze zrobiliśmy, dobra, czyli tamten jest dobrze i ten też. No i teraz pozostaje kolejność. Dobra. Dobra, To no to teraz, te nas kowadła, kurde. Dobra, pierwsze oko, te przecięte. Dobra, czekaj, oko. Aha. Potem jest ten, jakby cośmy gadali, z oczami pająk, czyli X z takimi dwoma tymi. Czekaj. Dobra, no. Potem jest te dwie, jakby dwie M z odbiciem lustrzanym, ale bez przerwy w środku. Takie, Bez które się przerwy. w 3 punktach stykają. Albo Jeszcze raz. albo jakby dwie szczałki do siebie dzióbkami stykające się. Ale one mają... One się... Dobra, mam, no. No i Ale dobra, no. potem jest piorunek z takim Piorun, tam czymś tam. dobra. Potem jest ta ryba grecka taka. Dobra. I potem jest ta co mówiłem, że runa, że przecinające się szczałki i w środku rąb się tworzy. To może być to, czekaj. Tak, to jest to. I potem No. jest to, co mówiłem, że to jest klepsydra, czyli M, ale z przerwą w środku. Dobra. No i ostatnie. I ostatni jest ten pająk, jak... O, No i dobra, git. jest. Idziemy dalej. No i teraz jest to, kostka będzie. Mhm. Dobra, ale to przynajmniej żeśmy tam mistrzami zostaniemy, wiesz. Ja. Dobra, wszedłem. Tutaj robię to. Myślę, teraz muszę drzwi otworzyć. Okej. O, dobra, otwarły się. No. No i uwaga, włażę. Dobra. Dobra, patrzę pierwszą kostkę. Dobra, no. I to, no to patrzę na Dobra. kompas. Tak, kompas pokazuje, Tak, idąc za kompasem, Tak. Pokazuje trójkąt. tak. A I ten trójkąt trójkąt wskazuje... trójkąt jest skierowany w następny trójkąt, w dupkę mu wchodzi. No to jest chyba identyczna kolejność jak wczoraj. No to git. Dobra, next. Idziemy jeszcze, next teraz. Ty musisz do innego pokoju iść, tak? Czekam aż mi się... Otworzą inne drzwi, o są. Dobra. Dobra, to teraz biorę. Teraz jest co pokazuje? Teraz kompas Mhm. wskazuje pięciokąt Tak? i on, jego czubek, nie? No. Wskazuje drugi pięciokąt i one się Aha, stykają dobra, tymi czekaj, to czubkami. nie. To ten to nie jest, to ten też nie. Tak, to jest chyba ten. O kurde! O! Nie! Czyli tam jeszcze było coś. Jeszcze coś było. Były dwa takie Niklas, same. Kurde, dobra, ja Musimy- spadam i się palę. Musimy mówić więcej tych rzeczy. Dobra, już się palę. Aaaa! Retry. No, to żeśmy wczoraj też taki błąd popełnili. No. Hello Dere, hello. Rozjaśnij trochę, kurde, ale momencik. Dobra, ja już jestem tu. Rozjaśniałem. Dobra. Niklaus. Mm, No to go. czekaj, gdzie są drzwi otwarte? O, tu się otwarły, dobra. Dobra, i to teraz tak, to pierwsze to będzie to samo, co trójkąt Nie. trójkątowi wchodzi. Tak? Nie. Nie? Inna kolejność, no. Kompas pokazuje na trójkąt, Aha, a z kolei ten trójkąt, czubek wskazuje na pięciokąt. aha, to czekaj. Wskazuje na pięciokąt, a dobra. A co I pięciokąt ma po przeciwnej? No, pięciokąt też tak? ma. Aha, Po przeciwnej. a to tu nie. A, bo tutaj kurde byłby kwadrat, to nie. To nie. Wskazuje na pięciokąt, a po drugiej pięciokąt to powinno być to. Dobra. Dobrze, git. O! Tu jest podobna, to co my mieli. Czyli... Czekaj, bo szukam. Dobra, są drzwi. Dobra. Włażę. Kompas pokazuje trójkąt i wchodzi w trójkąt, ale to może się Aha. upewnimy, żeby A nie było i po drugiej podobnych. stronie co ma trójkąt, ten drugi. Po przeciwnej. Po przeciwnej ma Kwadrat? kwadrat. No to będzie to. No Dobra. i good.
Dobra, teraz kompas. Czekaj, bo ja czekam Aha. na drzwi. Chyba te tu. Ja, dobra. No. Kompas wskazuje trójkąt. Aha, Trójkąt wskazuje pięciokąt. czekaj. To nie. Wskazuje pięciokąt, a pięciokąt ma po przeciwnej Ma stronie? kwadrat. Dobra, to jest to. No i good. Wyłazimy stąd. No i jesteśmy w miejscu, w którym... Jesteśmy w miejscu, którego nie znamy totalnie. No. I ja jestem... I nie wiem, co ty masz u siebie. Ja... Dobra, pochodzę, porozglądam się na razie. Aha. Ty, to jest ciekawe bardzo, wiesz? Dobra, jej Ja jestem w korytarz. zbrojowni w ogóle, ja mogę podnosić miecze. Aha. I mam Przerzucam wajchę, nie wiem co to zrobi, ale okej. Dobra, na razie się porozglądajmy. Idę Tak, korytarzem. to jest zdecydowanie zbrojownia, bo mam też tarcze różnego rodzaju miecz. Różnego rodzaju dobra, idę dalej. A ja idę i wchodzę po schodach i cały czas wchodzę. O, i gdzieś doszedłem. Tu jakieś dyby są porozstawiane. Dobra, zbrojownia jest. O kurwa! Zaśmiał się Przepraszam, jakiś diabeł. ale się wyśmiał. I się zaczęło kręcić, ty! Zaczął się Ej, no kręcić. ściana ściska. Tak? Tak, ściana ściska mnie i mnie zgniecie Dobra. za niedługo. A ja mam u mnie... Dobra, Aha, słuchaj. mam rycerzy. Dobra. Ja też. I u mnie się kręci u mnie się kręci jak ster od statku. I to się kręci i pewnie to powoduje, że z ciebie ściana ściska. I słuchaj. Są rycerze. I tu jest jakiś chłopie stwór, który mi się pojawia w ogóle. Dobra, są rycerze i ja mam różnego rodzaju bronie. Ja muszę chyba tych rycerzy potem iść i wyposażyć. Nad jednym rycerzem jest bocian w Czekaj, koronie. dobra, ściskacie. Tak, ściska mnie O, i... dobra, trzymam. O, cofło się, Dobra, cofło no się. bo ja... Tak, bo ja... O, i zatrzymało się. I nie mogę bardziej. Mogę zatrzymać tak jakby tą machinę, Aha. ale w tym czasie... No i dobra, muszę stać przy tym. Dobra, i to ja ci mogę powiedzieć, co ja widzę. No. Ja mam 4 rycerzy stojących w takich wnękach i oni mają nad sobą Tak. tarcze z herbami. Tak, to jest u mnie Nad podobna jednym rzecz. jest kozioł przebity, nie, łoś przebity strzałami. Dobra, idę zobaczyć. Najwyżej jeszcze raz zrobimy. Czekaj. No dobra. Na jednym jest... Łoś przebity strzałami. Jest coś takiego. Nad drugim jest bocian w koronie. No jest, u mnie są te same. Aha, tylko, bo oni mają różne bronie na przykład. No. Jeden ma halabardę bez tarczy. O, ten- to na pewno o to chodzi. No to dobra, to halabardę bez tarczy ma ten z łosiem. Dobra, ten z łosiem halabardę. A halabardę z tarczą ma ten z bocianem w koronie. Kurde. To najwyżej ciebie już zmiażdży zaraz. No nie, jeszcze nie. Bez tarczy. Dobra. Jeszcze raz, bocian co miał? Halabarda i tarcza. I tarcza. A jakiej... Aha, bo są różne rodzaje tarczy. Okrągła czy taka... O kurde, to ja tego nie widzę, bo mi musiałbyś cofnąć tą ścianę. A, to Bo nie. mi to To skraca już ten jest... pokój. A, to jest ważne. No, To byś musiał mi dawać na sam... Ja ci mogę tylko, patrz, cofnąć o minimalnie. No I to- ona się zatrzyma. no tu widzę. Tarcza nieokrągła, taka na dole sercowata, u góry takie Dobra. wcięcia. Dobra, to już wiem o co chodzi. I po bokach i u góry wcięcie. To i halabarda też, tak? Co halabarda też? Nie, tarcza i co? I halabarda, no tak. Czyli halabarda. Kurde, a w ja sumie. mam... Aha, to przecież po drugiej stronie. Ty, dobra, to już przynajmniej wiem o co kamer. Dobra, ale spokojnie, tu jeszcze mam dużo czasu do następnych. I w której ręce on teraz trzyma tę tarczę? Tarcza w Ja ci wycofię tarcza trochę. w jego prawej. Nie, przepraszam, nie. Halabarda W jego? w jego prawej. Halabarda, więc. W jego prawej, tak. Dobra. Ale jest halabarda, a to nie jest ta podwójna, znaczy bo jest taka podobna, jest podwójny topór taki z dwóch stron. Nie, Ona ma tylko to z jednej nie, strony ostrza, a nie. z drugiej ma takie Tak, ostre, takie nie? coś, no. Dobra. A w jego prawej jest tarcza? Czy W jego halabarda? prawej jest halabarda, a w lewej tarcza. Dobra. Dobra, idę cofnąć, ale nie wierzę, że to zrobimy, bo Ale nie musisz jeszcze cofać, A bo ja ja ci cofnę, widzę... żeby to czasowo. Ale nie, bo ja widzę... Aha, dobra. No to następne są dwa... No. Rycerz trzymie w swojej lewej ręce miecz i w drugiej nie ma nic
i to jest herb lew w koronie. Ej, znalazłem buga. Tak? Ta. Jakiego? Jak? Ale teraz zmniejsza ci się? Czy nie? Idzie do mnie. Idzie? A No. to nie jest bóg, dobra. Bo jak trzymałem to koło i odchodziłem od niego trzymając przycisk, ale są dwa rodzaje miecza, ty 3 rodzaje miecza są. Bo jest miecz prosty, jest taki przy końcówce ma takie jakby wystające dwa No. takie ostrza, No. a jeden jest taki troszkę fikuśny, bo on jest taki trochę jak płomień. Znaczy Kurde, jak płomień, kuźwa, nie umiem, no. krótki miecz, No. trochę się poszerza ku górze i przy Stary, rękojeści... jest 6 rodzajów miecza, Dobra, nie? słuchaj, przy rękojeści na początku ma takie wybrzuszenie delikatne, jakby takie, kurde, zaostrzenie i za chwilę takie drugie, jakby takie trapezy małe po bokach mu wystają. Dwa jest takie to. elementy ma na początku, krótki miecz. Kurde, to są będą jaja z tym. W lewej ręce. Lewa ręka? Jego lewa ręka. Ale od jakiego gościa? Z czym? Lew, tańczący lew w koronie. Lewem, tak? Mhm. Dobra. Lewa ręka, miecz. Nie wiem, to może jest to, chyba to. A jak nie to, to. Ma takie dwa elementy przy rękojeści takie. A, to nie. Bo takie malutkie rąby widzę są Takie, tu no, grawerowane. jeden taki mały jakby rąb, a i drugi taki bardziej jak trapezy takie. Pogrubienie, o, takie nad tym. To jest to na pewno. I to jest lewa ręka, tak? Tak, w lewej ręce lew w koronie. To jest lew, kurde. To jest lew w koronie, lewa ręka. Dobra, on miał jeszcze tarczę? Czy Nie, on nic nie miał. Dobra, i ostatni został, to wygląda, co to jest, pies? Co to Typ jest? typ ma halabardę z podwójnymi, topór taki bardziej w lewej ręce i to jest, no, to jest jakieś, to jest skunks chyba w ogóle. No jest skunks Skunks chyba. z mieczem, no. Dobra, dałem skunks. Dobra, i to jest, mówiłeś, topór. Tak, w lewej Tylko ręce jeszcze się zastanawiam, czy nie ma dwóch... Dobra, jest topór podwójny. I jego lewa ręka. jego lewa i w drugiej nic. Dobra, to czekaj chwilę. Ktoś otwarł... O, dobra, miecz jest. Oświeciły się Jest, oświeciło się rycerzowi raz, oczy dwa. na czerwono. Dobra, a tym dwóm się nie oświeciło. Czyli coś źle mamy. To nie jest halabarda. Dobra, jak wrzucimy do łosia przebitego strzałami, to upewni się, co to jest. Halabarda na pewno? Dobra, ale to ściana mi go już zasłoniła. Dobra, ja idę, spróbuję, czy nie będzie. Czyli tych dwóch jest źle zrobionych. No, w dwóch się oświeciły oczy. Tych pierwszych, tak? No, dwa pierwsze, a te dwa ostatnie, co zrobiłem, to się oświeciły. Nie widzisz go dalej? Widzę. Łoś. Łoś ma w lewej ręce halabardę z jednym ostrzem, w drugiej nie ma nic. Dobra. W lewej, w jego lewej. Ja tą broń gdzieś tu wyrzuciłem. Nie. To się nie może stać. Nie wiesz. Ostrzem halabarda, no to jest to. Dobra, Niklas, nie wiem, kurde, czy tam będzie zaraz koniec. Jeszcze trochę. Dobra, i jeszcze, no i zostanie nam pelikan, czy co to tam było? Bocian, ale musisz wycofać. A tu... Nie, to nie jest halabarda z jednym ostrzem, ale cholera, ona nie działa. Tak jakby jeszcze jedna halabarda inna jest, wiesz? To nie I wiem. ja... Po prostu wiesz, one są podobne te bronie u mnie, ja sobie mogę wybierać. Zaraz zginę. Dobra, jak zginiesz, to zrobimy jeszcze raz, ale to już od początku wiemy, o co kaman. Dobra. Ja po prostu straciłem halabardę, wiesz? Teraz w tym wszystkim. Aha, no dobra. I ja nie wiem, gdzie ona jest. A się zobaczyć z ciekawości, czy jest podobna. Już cię miażdży? Ciśnie mnie, zaraz tak z meter jeszcze. No dobra, to niech coś ciśnie. Niech coś ciśnie. Aha, to może być ta halabarda. No i amen. Dobra. O kurwa! I... No dobra, ja wiem, więc... Znaczy halabarda, topór, czekaj. No ja wiem, jak wygląda halabarda, to masz... No w sensie ma ostrze z jednej strony. Tak, z jednej strony, a z drugiej tylko coś wystaje, A z drugiej takie ale są coś. dwie podobne, ale są dwie To podobne. ja ci zaraz opiszę Dobra, dokładniej. to jeszcze raz, to idź tam do góry. Tu ten, kurde... U mnie bydlak Dobra. się pojawił. Słuchaj, teraz jest inaczej. No. Może prościej. Łoś.
Lewa ręka, topór. Ostrza z dwóch stron. Ostrza z dwóch stron, Tak, topór, dobra. tak. To jest łoś przebity strzałami. Teraz... Dobra, ja idę po niego, czekaj. I to jest łoś i miał w lewej ręce, tak? Tak. Łoś, jego lewa ręka. Ale nie... Kurde, może drugi topór, bo może jest krótki i ten. Dobra, ja wycofię trochę jeszcze znowu. Dobra. Topór taki jest wyższy od niego No to dobra. To i ma takie... Nie, przepraszam, on nie jest wyższy, on go trzymie tak wysoko po ale prostu. błyskawice tak jakby na Takie ma końcu. tak, takie rogi, zęby, tak, ostrza, dobra, wiem, o zęby, co coś chodzi. takiego. Dobra, po prostu są dwa podobne. Mhm. Dobra, zaświeciły mu się. Dobra, i drugi, No. tarcza w lewej ręce, na dole sercowata, u góry wcięta, w drugiej ręce nic i to jest borsuk. To jest borsuk. Borsu. Kurde, panie Borsu. A nie jest to bober. Nie ma nie. Borsu. Ja, jest w lewej ręce? Tak, w lewej ręce. Nie zaświeciło się. Kurde no... A jeszcze jest, czekaj, bo może... A jest borsu. O, jest, dobra. To jest beaver, stary. Ty jest beaver. Teraz jest następny, to miecz w prawej ręce. Miecz w prawej ręce, ale no. taki fikuśny. Zaraz będę fikuśność Taki sprawdzał. fikuśny, takie zgrubienia, potem takie bardzo grube jakby miejsce prawie w środku, potem taki wcięty i znowu się rozchodzi na końcu. Ale jest symetryczny z dwóch stron? Tak. W sensie ostrza? Tak. Symetryczny, taki, ale fikuśny, nie jak ten ostatni. A ma tak jakby uszczerbek, czy nie? Taki ewidentny jakbyś ułamał, wiesz? Nie. A to nie, dobra. Taki wcięty z boków, No ale tak z takimi figurami, że tam jest tak jakby ten rąb, czy... No na dole takie coś jest. A jeszcze wyżej jest taki bardziej kwadratowy? Taki... Dobra, to jeszcze drugi zobaczę, bo no. już jest podobny. Czekaj, zatrzymię ci tą ściankę. Jeszcze jest dużo czasu, jakby co? Fikuśny, ale on ma kształty takie ostre, czy bardziej opływowe? Nie no, opływowe, ma takie wcięcia, dobra. takie półokrągłe Dobra. od góry. Od góry? Dobra, to już widzę. I on jest w... Prawej ręce od niego. Ale od kogo? Od Jakiego? rycerza z herbem... O kurde, co to jest? Dzik! To jest dzik! Dzik z mieczem. Dzik z mieczem? Dzik z Dobra, mieczem. no a w której ręce? Prawa? Dzik ma w prawej. Ale nie! Aha. Rycerz. Rycerz ma też w prawej. Dobra, no. Jest, dobrze było. Został, wiadomo to? Tak, co tam? tarcza w lewej. Tak w Tarcza sumie to okrągła, wygląda... czy ta Nie, sama, co była? wcięta taka i sercowata na dole. Dobra. Dobra. Dzik ma w prawej. To niezły dzik, ci powiem. I on ma ten On ma ją... rycerz? Nie, przepraszam, nie w prawej, on ma ją w swojej lewej. Ja podupczyłem. Jest, dobra. Icior. Aż się boję. O kurde, tu duże pomieszczenie jest. I tu czuję, że to będzie czasowe też. Najgorsze takie są. Dobra, ja tutaj obserwuję, co się dzieje. Jest wajcha, ale inna, taka czerwona, nie idzie jej tegować. Przeciepnąć. Mam kilka drzwi. Druga O! idzie. Czuję, że coś z tym będzie. Witraże mam w oknach z rysunkami. Króli, o właśnie kobiety przebite strzałą są. W ogóle ogólnie różnego rodzaju rycerze, kobiety i mężczyźni, którzy... Ktoś umiera i ktoś nad tą osobą jest. są I takie witraże mam. Tak. Potem mam książki, to nie interesuje cię. Dobra, tu na pewno o te witraże Dobra, chodzi. słuchaj, to ja ci powiem teraz jak ja to widzę. Mam 3 witraże, w środkowym jest babka w hełmie ze A skrzydłami. poczekaj, jeszcze zobaczę co to jest. Bo tutaj mam... Aha! Jeszcze ci powiem co u mnie mam. No. Tak jakby miniaturkę w środku, mam takie pole, w ogóle jak szachownica może wygląda albo do warcap, no ogólnie takie jakby plansza, na której nie ma nic napisane na razie. Widzę to, I miniaturkę budynku, tak jest, takiego mam jakby to. zameczku. Mam I on to, ma mam to. No, dobra. Ale tam więcej. nic nie mogę robić, Też tak, bo nie. to jest druga część pewnie. Dobra, to co z witrażami? Dobra, słuchaj, 3 witraże, środkowy. Babka w zbroi, w hełmie ze skrzydłami na głowie.
babka w zbroi ze skrzydłami na Przebita głowie. strzałami. To już patrzę. 3. To nie tutaj, to kaj indziej. No. Czekaj. To nie ta. To nie ta. No widzę ją, no. 3 I strzały. mogę wziąć Krew ten witraż. leci. I mogę obydwa witraże Ale to wziąć, słuchaj, i górną i dolną część, Bo no. u góry To ona ma być jest ułożona w jakiś kim, no. taki książę, tak bym go nazwał. Typek Aha. z brudką jak Kamil, tylko że ma wąsa jeszcze do tego. I koronę. Typek z brudką Ma wściekły wzrok, ma brudkę jak Kamil, wąsa A. i koronę. i korona. No. Widzę. A on ma naszyjnik, widzisz, Tak, że ma coś ma na naszyjnik, tak. Taki czerwony Tak, środek tak, ma. tak. Dobra, to on musi, tylko teraz jest pytanie, bo gdzie te witraże mam układać? Czy tutaj mam je układać? Zaraz zobaczę. Tu je mam układać? Kurde. No dobra. To jest jak Kamil Seto zawodowy, stary. Dobra. A jeszcze, aha, i te witraże spody mają, ale takie same chyba. Ja nic nie mam nic na dole. Wszystko identyko wygląda. A nie mogę tego tu włożyć z powrotem, mogę wyciągnąć i tam ogień mam za tym. A, kurde, moment. Bo nie wiem co z tymi witrażami, moment. Czekaj. Tu jeszcze są jakieś flagi. Bo w ogóle, ja ci powiem na czym to polega. Jak No. wezmę taki witraż, No, to ja z nim, to jest test teraz, z nim za daleko nie zajdę. bo wraca na miejsce, czy co? Nie, jeszcze nie wraca, trzymam go, zobaczę. Tu go nie mogę nigdzie umiejscowić. Ja po prostu mam z nich ułożyć witraże. Aha, nie, jak go wyrzucę, to on wraca na miejsce. Ale tak Aha, go trzymam, to jest spoko. Jeszcze zobaczę u góry. A, tu są, dobra, wiem o co chodzi. Dobra, mam. Ale powiedz mi, ten witraż, on jest, bo to też jest kolejność może ważna. On jest No. w środku, po Tak, lewej? tak. W środku? Ja. Dobra, to mam. I teraz Kamilka trzeba wziąć, tak? Mhm. Kamilka, dobra. No faktycznie, on jak Kamil wygląda, ty. No ma wąsa. Ja. Dobra, i na I dole. włosy. I na dole jest też coś. Ale na dole to jest chyba wszystko to samo. A nie, na dole też jest coś. Niklaus? No. Jest jeszcze dolna część witrażu i ona tam są albo drzewa, albo płomienie, albo coś. Ja nie wiem. A, dobra. To na dole są No. halabardy i miecze i tarcze. To jak dzidy bardziej wygląda. Takie Zaraz zobaczę, są- czekaj. Bo są to jest bardzo tak jakby podobne do odbicie lustrzane. Jest jedna, jakbyś to przedzielił na pół, to na jednej połówce jest od lewej miecz, tarcza, dzida i halabarda. I na drugiej stronie Dobra, jest... to na 100%, ja wiem, dobra. No, to nie da się pomylić, to musi być to. To już, tylko tu jest dużo chodzenia. Okej, to biorę. No, I to jest środkowy to jest według ciebie, środkowy, tak? ja. Dobra. Mi się wydaje, że to jest ten. Dobra. I teraz tak, lewy czy prawy możesz mi podać teraz? Prawy ci podam. No dobra, Babka taka z wiankiem na łebie, jakby w takim trochę ludowym stroju powiedzmy. Ja, ale są dwie podobne, więc Jedna ona jest jedną strzała, strzałą. jedna strzała, krew jej z ust leci. A powiedz, lewa ręka ma tam Lewą pierścionek rękę na drugim palcu od tak, lewej? trzymie To ją nie- tak na brzuchu i ma Tak. pierścionek. Dobra, to będzie, to nie to, czekaj. Będzie, kurde, Kamilek, to. A te kwiaty ma różowe, widzisz je? Na głowie? I to jest prawy. Tylko u mnie to tak świeci to światło, że... A, dobra, miesza o to, ciężko- jaki jest no, chłop chyba u tak. niej? Jest tak, starszy gość taki od tamtego. No, Ruda chyba, tak u mnie wygląda jak ruda Broda? broda gęsta taka. a ma hełm i na łebie z ma niedźwiadkiem, hełm czy z z- pumą, czy co to jest? Z jakimś kotem, z tygrysem albo z pumą. I To on tak się wygląda, patrzy no. w prawo. On się patrzy w prawo, bo jest drugi podobny, który się patrzy w lewo. A, właśnie, czekaj. A to się na patrzy w prawo, tak? naramiennikach ma takie jakby cebule? To takie... A, on się patrzy w prawo, dobra, Tak, to no. jest ten. Ale... Aha, bo są dwa podobni, czekaj. No, tak, Ale powiedz mi jedna rzecz. no. Cebulę mówisz? Ale oba z tego co widzę to mają. Ale czekaj. Bo czym oni się różnią? A, bo jeden ma dłuższą brodę. Dłuższa czy krótsza broda? Ty wiesz co, u mnie to ja Bo nie ta- widzę różnicy w brodzie. Jedna broda jest No. taka
że się kończy równo z brodą, a druga idzie tak niżej jeszcze dłuższa jest. O kurde, to ciężko powiedzieć. Czekaj, ja ci powiem jeszcze, czym oni się różnią. Dobra, ale czy ta broda mu zachodzi tak jakby za kark? Że jak masz szyję, to ona zakrywa szyję mu, czy nie? No, znaczy, szyi nie widać mu w ogóle, bo ma takie zbroje ma No jeszcze. tak, zbroję, No zachodzi ale... delikatnie na to. Ale delikatnie. Ale tak, nie, ale u obu bo jest tamta według mnie... Tamta jest prawie, że wiesz, ona jest poniżej ramion w ogóle, nie? A to nie, to ja tu nie mam w ogóle takiego. No to Z dobra, taką długą. bierę tego, to jest to. Dobra, Hopek, co oni mają za spód? Tu jest spód las, drzewa. Same 4 drzewa. No, ja, takie. ale mam podobne, bo tak, są... 4 drzewa. Takie 4 w środku, no i po krawędziach takie inne Dobra, jakby to widać ja wiem, jeszcze. o co chodzi. A liściaste? Nie No, wiem, nie wygląda jak świerk, nie? no raczej nie. Bo mam tak, 4 drzewa. No, 4 drzewa. No. A tu też. Aha! Czyli nie byłeś w stanie stwierdzić, co to jest, tak? Ale mam. Słuchaj, czy te drzewa są Są otoczone, ale to słuchaj, One czy wyglądają te jak drzewa są- śniegiem ale zaraz. przypruszone. Czy te Takie- drzewa są otoczone? Moment. Bo tu jest tak jakby las. A czy widać im dokładnie gałęzie, czy nie? Czy tylko pień? 4 drzewa w środku, widać No. tak pień i ich kawałek z dołu. Ale nie widać przez całą koronę nie widać gałęzi, tylko pień No, widać trochę, no tak, tak? no nie widać No to jest to, wszystkiego. dobra. No. To Gucio. Dobra. O kurde. Dobra, i ten po lewej teraz ostatni. Tak, no to babka jest przebita Czy tę babkę zapina? sztyletem, mieczem, czymś takim. Ja? Czym jego Ona prawą ma włosy ręką długie ma długi jak- warkocz bardzo taki. Ale ma warkocz, ale dobra, no. No to już I teraz wyszła. jest pytanie, czy jest podobne coś? Nie, dobra, to jest na pewno to. Okej. Dobra, jaki hop? Identyko jak tamten i no się patrzy w lewo. Identyko jak tamten, tylko się w lewo patrzy. No i ma, nie czy identyko, ma inny kolor zbroi, bo tamten miał tak jakby... U mnie wyglądała jak taka rudawa, a on ma taką Te stalową, kolory są- szarą. Te kolory są spoko dopiero jak się podniesie to, wiesz? To ten ma taką stalową normalnie, z Ja ten takim ma bardziej stalowym. srebrną taką. Tak, no to, a tak to identyko jak tamten. Dobra, i jakie te? I na dole jest fontanna. Fontanna i ma takie krzewy. To nie da się tego dwa pomylić, po bokach. Dobra. No i teraz na 100% będzie druga część. Dobra, uwaga. Się nic nie wydarzyło. I teraz albo żeśmy błędnie to zrobili. I tu mówisz, że ten hop się patrzy w lewo, ten w prawo? Ten się patrzy w lewo, tamten się patrzył w prawo. A Kamilek, ty, bo Kamilek się patrzy w prawo. Kamilek się patrzy w lewo. A, to zły Kamilek jest wzięty, dobra. Kamilka żeśmy pomylili. No dobra. Biera Kamilka, kurde. A jest to na czacie. Dobra, no. I jest. I teraz jeszcze coś może być błędnie. Bo ja tutaj nie mam co kliknąć, wiesz? Więc Aha. generalnie... Ej, a jeszcze jest taka rzecz, że ta babka No. po prawej, ta jakby w ludowym stroju, No. to ona leży w inną stronę jak tamte dwie. Bo tamte Aha. dwie leżą tak w prawo, a ona leży tak w lewo. Czekaj. Ale twarzą, jakby otworzyła Ona oczy, ma to patrzy twarz- się na prawo. I to patrzyłaby się na prawo. Głowę ma Tak, po lewej dobra, stronie, no. a tamte te mają dwie, głowy jakby po prawej. otwarły oczy, To by w się na lewo patrzą. patrzyły. No to się zgadza. Ale jeszcze czekaj, bo ta Walkiria, moment. Tą ludową może być jeszcze coś nie teges. Idę zobejrzeć, co się dzieje. Bo ta w ludowym, No. ale ona, moment. Czy ona ma sztylet w ciele, czy ona trzyma Ona sztylet? jest przebita strzałą. A, ona z jest łuku. przebita strzałą. I poniżej jest przebita strzałą w środek klatki, tak jakby w serce i na To nie brzuchu to. ma rękę Dobra, położoną. moment, to jeszcze kurde idę zobaczyć inne, bo tam myśmy te niektóre to myśmy może sobie nie dopowiedzieli. Dobra, a nie masz ty, słuchaj, bo ja tutaj zobaczę, nie masz ty czy gdzieś coś, nie wiem, zakręcić czymś? Nie, jedna wajcha była na początku, No to już go ją, wajcha. ale już ją pociągłem na samym początku. A to jeszcze... Jest możesz- druga, ale ona jest na czerwono i nie idzie nic z nią zrobić. Ale nie, jak jest na czerwono to można. No nie, nie, no nie, nie klikasz i można. Nic się nie dzieje, tak? No nie idzie jej pociągnąć w ogóle, nie ma opcji nawet pociągnięcia.
Coś musi być źle ułożone jeszcze. A czekaj, Chyba. a ta fontanna... Ty, bo może ta fontanna jest... A czy ta fontanna ma po bokach drzewa? Krzewy. Takie Krzewy, krzaczki z kwiatkami. To nie. To też nie. Kurde. Że brodacze są pomyleni. Tak jak to kurde. Oni się do środka patrzą teraz, ale to nie. Dobra, zacznijmy jeszcze. Czekaj, zacznijmy tak. No. O, straciłem brodacza. Tak. Dobra, patrzymy środkowy. Tak? Jest to Kamilek, Kamilek. patrzący w lewo. Tak. Znaczy on ma twarz skierowaną w No lewo. ta. No. No. No i tego Kamilka się nie da pomylić. Pod nim jest w hełmie z skrzydłami Ta. babeczka. Ona trzyma w prawej ręce łuk, Tak. a jest przebita 3 strzałami. Ja. I pod spodem jest, no te takie miecze różne tam, takie ciulstwa. Halabardy, no tak, no, dzidy. takie ten- No, no, no. Dobra, no i dobra. I teraz tak. Po lewej od Kamila No. jest chłop No. z brodą rudą. Ta. Nie taką w chuj długą. No taką, nie. No. On ma jakieś zwierzę, ala tygrys czy pantera, Ta. takie coś. I on ma cebulę namalowane. Ta. On się patrzy w lewo. Zgadza się. Pod nim jest baba dużym mieczem przebita Ta. w pierś. Aha. No i pod tym jest fontanna i 4 krzewy. A czekaj, ale babka nie ma żadnego wianka na głowie. No ona nie ma wianka. No nie, ona jest- ma rude włosy Ona, i bo ona warkosz. też wygląda jak w ludowym stroju, ale ona nie ma żadnego wianka. Ale ona nie jest w ludowym stroju. Taki hopski, taka hopiona to jest. No, ale więcej. nie, ona ma normalny szary taką sukienkę szarą. No taka, no tak, no i ma taki długi warkosz, który aż tak do pasa jej sięga prawie. No tak, ale kurwa. Ale ma wbite ewidentnie No taki sztylet miecz. ma jakiś, No czy dobra, miecz no. wbity, no. No i teraz ten prawy. No, Gość się patrzy, nie wiem, u mnie albo to jest tak oświetlone, pokażcie to. no. Nie, on jest ewidentnie taki bardziej brązową No na tak, zbroję. no. Cebule są szare, on się Aha. patrzy w prawo Aha. i pod nim jest baba z wiankiem na głowie, Mhm. jedną strzałą w środek No tak. wbita. No tak, No i pod tym są 4 drzewa. Drzewa. To jest 4 drzewa, takie korony widać, a i pnie widać, nie? A po bokach widać takie inne gałęzie, tak, gałęzie też śniegiem i jakby. Ale takie- śniegiem? No takie białawe, takie jakby Pokaż śniegiem to, były kurde. trochę. Takie, To no u tak ciebie się to mieni. U No ciebie to, się to no, mieni. no ciężko To stwierdzić. jeszcze może być inaczej. Bez kwiatków w każdym razie, bo na tym, co była ta fontanna, to te na tych rantach, one miały kwiatki na nich rosły. Kurde, czekaj, bo my może się nie rozumiemy, bo No, ja mówiłem o jednej rzeczy. No. Że tu jest babka, no, ty mówisz, a ja mówiłem, że ona ma miecz, a ty że sztylet. a... Teraz. O! Bo, ale ja się pytałem, czy jest wbity. On nie jest All wbity. troops, Jest, Ona go attack trzyma the w ręce. enemies. Ej, jakiś typ powiedział all troops, Tak. attack the enemies. No Nie i no, teraz ale jest, jest kuźwa, przebita. Ja jest. Ty, czekaj, dobra. Ej, dobra, u mnie to jest kuźwa teraz zabawa w figurkową grę na planszy. O, mogę pociągnąć Ja, bajkę. i oni się pokazują. On się pokazuje albo znika ten hopek. Ja, Win the battle in the name of Amber Adelaide. Jezus, gada typ, nic nie... Ten. Ja. Fight for the king. walczyć Destroy dla- the enemies. Dla króla, kurde. To Ej, się... pociągnij za wajchę. Ciągnę. No i on się schował pod planszę, zniknął i teraz normalnie na planszy się pojawił. Aha. I to jest Fight mój- for the king. I to jest Destroy mój the rycerz. enemies. Rycerz z niebieską płachtą i są skrzyżowane miecze, Aha. a ja mam naprzeciw siebie Aha. 4 żołnierzy różnie rozstawionych, z różnymi, nie, raczej te same bronie mają. Mhm. I są też 2 wieże jeszcze ustawione i kamienie. Aha, dobra, ja to mam na tej planszy, pojawiły mi się te i ja mogę przesuwać figurami. Ja, teraz I ja, mam ja. kamienie i te. Mam dwie wieże i No. jedno takie coś, taki walec z mieczami skrzyżowanymi. Walec skrzyżowany z mieczami. Tak. To mój hopek pewnie, to. No, może To tak. jest to jest rycerz. I musimy ciulać się albo unikać teraz, nie wiem. O, stop. Ja się teraz, ruszam teraz. No, i stój, teraz, stój. No. Zobaczymy o co chodzi, No. Zrób w prawo. No. Czekaj. Czemu się nie chce? O.
Dobra, i teraz 2 razy do przodu. Raz i teraz jeszcze raz. Dobra, No. zabiliśmy hopka. Aha. Teraz zrób raz, 2, 3, 4, 5 razy w lewo. Raz, dwa, trzy, trzy, cztery, cztery. 5. I 1 do przodu to zabijesz hopka. Dobra. Dobra. Teraz raz w prawo, raz do przodu. Raz, dwa. I jeszcze raz i zabijesz hopka. Do przodu. Tak. Dobra. I teraz jest pytanie. Teraz po lewym skosie mam wieżę tak, u siebie. po lewym skosie masz wieżę, ale no co mamy z nim zrobić? No nie, Weź tak, do, tak, do no, tyłu, zrób no do gadam. tyłu. No. I raz, 2, 3, 4 do prawa. Raz, 4 do dwa, prawej trzy, i 2 razy do cztery. przodu. Raz, dwa. Dobra. I z wieży czerwone. Dobra. I jakaś teraz wieś. mi się zniknął mi These ten. bricks Tak, were built tak. to collapse. Jest tarcza teraz. Attack the towers. I 2 mam hopków teraz. Co Attack, chcesz, Patty? Attack the Towers powiedział. Nie, tak, ale to tak za 20 minut. No, dobrze. Co? No to idź ty, ja ci ten. Co? Tak. Tak. Dobra, mam 2 rycerzy teraz. Aha. Oni mają teraz trochę inaczej, bo mają tak jakby tarcze i skrzyżowane miecze, więc i tarcze i skrzyżowane miecze na symbolach, nie wiem No czy to ja coś mam, znaczy. mi się tak I są zrobi. 2 wieże i teraz poruszaj, zobaczymy czy oni razem się poruszają. Czekaj. A, oni razem idą, dobra, rozumiem o co chodzi. Aha. Dobra, to idziesz raz, 2, 3... Okay. 2 razy do przodu, Raz, dwa. raz do lewej. Raz. Nie. Aha, to tak działa. Dobra, to do prawej, Aha. do przodu 3 razy, Raz, dwa, trzy. jeszcze raz do przodu, Raz. w lewo. Co się stało? Gdzie ten hopek zniknął? Dobra, jest. No. Teraz do prawej. Aha, nie, dobra, tego musimy zostawić, czyli do lewej. Do lewej. Nie, ale A wrzuć tak? jedno. Tak, No. tak. Tak, nie, czekaj, chwilę, bo się gra załapuje, dobra. Teraz tak, trzeba by było zablokować hopka, więc nie możesz iść do przodu. Dobra, do przodu Aha. i w lewo. Aha, i teraz tamten ucieknie, czekaj, czyli musimy jednego przyblokować, żeby zmienić mu miejscówkę. Muszę zastanowić się, o który kamień Aha. trzeba przyblokować, bo jak ty ruszasz, to obydwa się ruszają. No, no. A trzeba tak jakby wykorzystać jedną blokadę, żeby on zmienił na stałe swoje położenie i Aha. wtedy będą się dalej ruszać razem, ale muszę tą drugą wieżę aktywować. No dobra. Jak zrobisz teraz w lewo, No. zrób w lewo. Okej. Teraz zrób do... Zrób do tyłu. Aha. Zrób w lewo. A, kurwa, No to zginąłem, bo tu była... hopek była- spadł, była- przepraszam, była- bo ja nie wiedziałem, że Make można... them weaker. Bo ja nie wiedziałem, Storm the Bo towers. ja nie wiedziałem, że No, no, można spaść poza planszą. No dobra. Okej, dobra. Dobra, no to czekaj. To mam No tak to dojść jak byłem? Do przodu, 4 razy do przodu zrób. Czekaj. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra. I teraz zastanówmy się, czy ten... Dobra, to teraz w prawo. Mhm. Do przodu. I w lewo. I w lewo. I teraz nie można 2 razy w lewo No zrobić, nie można. więc poczekaj chwilkę. Jak zrobisz do tyłu... Nie mogę do tyłu, bo jest kamień. Czekaj chwilkę. Wiem, do tyłu nie można, bo jest kamień. Dobra, zrób tak. Zrób w prawo. No. Dobrze. Musiałbyś się cofnąć, czyli trzeba by było przyblokować. Zrób do przodu. Aha. Zrób teraz w lewo. Aha. Aha, trzeba przyblokować tego, dobra. Zrób... Czekaj. Zrób w prawo. Mhm. Do tyłu. Aha. 2 razy w lewo, jak zrobisz, to będziesz w wieży. Aha, Znaczy 2 razy jeszcze mogę, 3 razy nie mogę. raz w lewo, No. do przodu, No. w lewo, Aha. do tyłu. Aha. No i brakuje nam jednego jeszcze, żeby przyblokować. Czyli jak teraz byś zrobił w lewo, To nie to mogę. jednym wejdziesz, drugim... No, jak nie możesz, możesz w lewo. No nie, bo wejdę na wieżę tutaj u siebie i No. jest po mnie, jak kliknę w lewo. Tak? No? No nie. No patrz. zrób. Ej, nie. Nic, Faktycznie. no nie. Ja bo wcześniej tak było, dobra. To jednak ja tu nie mam co patrzeć No. na to.
że one tu stoją, te wieże. Nie, to da się zrobić, czekajcie, nic nie restartujemy, moment. Ja pomyślę, ja nie patrzę na czat, bo kurde, to i tak macie z opóźnieniem, to co my robimy, nie? Dobra, jesteś w lewej wieży No. i prawy żołnierz potrzebuje dostać się w prawo, ale wtedy z lewej wyjdziemy. Mhm. Daj do tyłu, W sensie, jak do tyłu? no wstecz, jakbyś nim cofnął. Że tak? Nie. No a w dół nie mogę, W dół, bo jest w dół, o. kamień. Nie, Ale możesz, Mogę? bo się wtedy druga postać przesunie. ale nie, W no, dół? no nie przesuwa się. Nie przesuwa się? No nie, no na kamień nie mogę wejść. No ale zrobiłeś w dół i się nic nie zrobiło, tak? No nie przesuwa się. Aha, dobra, to jest minęło co kaman. 2 razy w prawo, Mm, dobra. I trzeba tego jednego przyblokować, czyli musimy... Czekaj, kurwa, bo mi mózg zaraz wydupi. dobra, spokojnie. Oni muszą tak jak jest, tylko musi być ten jeden bardziej po lewej, czyli musisz dać do tyłu. Nie mogę, bo jest kamień. Aha, czyli ty lewym sterujemy, dobra. Zrób w lewo, Mhm. w dół, No. prawo. Nie mogę, kamień. Kurwa, bo to... I z lewej tym też Bo kamień. to według lewego, bo to według lewego jest. Rozumiem o co kaman. Ale robiłeś w prawo i się nic nie działo, tak? Nie idzie. No mam po obu stronach teraz kamienie. Nie mogę ani w prawo, ani w lewo. No to wiem. Dobra, daj do przodu i 2 razy w lewo. Do 3 razy w przodu. lewo. Ja i wydup się poza planszę. Jeszcze raz, restartujmy to. Tak, no dobra. A Bo- nie mogę się wydupcyć poza planszę. Nie może się? Nie mogę. Czemu nie? No nie mogę, po prostu jak klikam poza, to wychodzę z tego stołu, nie? No nie mogę wypaść. No. Dobra, w prawo, No. w prawo, Aha, do przodu. aha. I teraz jesteśmy równo. Teraz w prawo, Tak. w prawo, Tak, do tyłu tak. i teraz 2 razy w lewo. Kurwa, brakuje jeszcze. Czyli zrób 2 razy w prawo. Nie, teraz tak. A tam ten kamień pieprzony ci blokuje. No z prawej. Czekajcie. To. Lewo. Tak. Moment. Nie mogę, bo ludzie patrzą. Niklaus, ludzie patrzą na live i się śmieją. Do tyłu, bo musimy jeden Nie w mogę lewo. do tyłu, jest kamień. Ja wiem, ale musimy tego po lewej i jeden w lewo przesunąć, więc trzeba zablokować tego frajera. Dobra, już kurde wiem. Dobrze. Niklaus. Tak. Lewo, Tak. do przodu, Aha. prawo, Mhm. do tyłu, w lewo. Nie, czekaj, bo oni są równo teraz, tak? Czyli, nie, jeszcze raz w prawo. Przepraszam cię. Przepraszam, że ci zepsułem. Przepraszam pana. A to by szło teraz. Jeszcze teraz zrób w lewo. No. Do przodu. No. Aha, i teraz nie możesz w lewo, tak? No nie mogę. Dobrze. Trzeba by było go zablokować względem tego. Czyli kurwa. Kurwa, w dół i w lewo. Nie, aha, no. No, a tego teraz jest zablokowany. I nie możesz nigdzie się ruszyć do przodu i do tyłu, No, rozumiem? no. Rozdupi mnie ta zagadka, Niklaus. A nie możesz wdupić się do wody, czy do lawy? No nie, no czekaj, no nie no. O, o. wdupiłeś się. No Dobra, dobra. jeszcze raz. Kurde, Niklaus, czekaj, ja zobaczę, czy da się Take nas... down those towers and everyone in them. Czy ja mogę w ogóle o jeden zablokować się? Ostatnie podejście, czekaj. No. Jak zrobimy do przodu, tu trzeba zablokować się o jeden kamień. Oni są... Dobrze.
Tylko ten musi być iść bardziej do przodu. Ale go nie można zablokować. Dobra, w lewo? No. Nie, kurwa, nie, przepraszam, w prawo. Aha. Do przodu? A nie, Nie- bo nie nie mogę. możesz. Prawo? Tak? Do przodu 2 razy? Aha. W lewo 2 razy? Jeszcze raz? Teraz do tyłu? Nie mogę? Nie możesz do tyłu? Nie mogę, kamień. To ja już nie rozumiem, bo czasami jak jest kamień, No. chyba że ten ze świeczkami powoduje, że nie można. Bo czasami mogłeś się, jak jest kamień, zablokować, chyba że tu... Kurde. Nie no, na kamieniu się zawsze blokuje. U siebie przynajmniej, nie wiem. Ja nie mogę tu u siebie na żaden kamień wejść. No i ciul, bo teraz by wystarczyło jeden do tyłu dać i już mamy zagadkę rozwiązaną. W sensie byś poszedł przy takim ustawieniu. No niestety nie mogę. To jakbyś zrobił 2 razy do przodu, to tylko raz możesz. A Nie, jest, mogę. dobra. Dobra, w prawo, Tak? prawo, Tak? przód 3 razy i w lewo. Przód. Teraz w lewo? Jeszcze raz. I w teraz. lewo. No, I... O. dobra. No i mamy, Myślałem, kurde, żeśmy Their zdupili zaś. defeat is near. żeśmy przeszli. I co jest jeszcze? Teraz mam lwy. Lwy masz? 2 lwy. Się łapami tak stykają. Nawet A- ze to gryfy chyba są, bo skrzydła mają takie małe. A, to musimy wejść po prostu do komnat, mi się wydaje. Dobrze mówię? Do komnat. Tak, dobra, trzeba tych rycerzy umieścić w 2 takich komnatach. Wiesz? No. Okej. To teraz tak, jeden rycerz, ten lewy, to wchodzi bezpośrednio jakbyś do końca poszedł nim, ale ten prawy musi ominąć. Kamień Nic mi przy to nie końcu. mówi. Musisz Wiem, po że ci to prostu nic nie mówić, co mówi, mam Niklaus. robić. Trzeba nim iść o jeden w lewo. Tak? Do przodu. Mhm. Do przodu. W lewo. W prawo. Do przodu. Prawo. Nie! Nie rób. Do tyłu. Do tyłu. Czekaj, uspokój dzidę, czekaj chwilę. To tak nie może wejść. Kurwa. Bo tu jest zaś ten kamień. Jak zrobisz raz, 2 do przodu, to niby idziesz. Dobra, to idziesz do przodu cały czas. Idź. Nie mogę. Już nie możesz. No, kamień. Dobra, w prawo. Do przodu. Do przodu. Do przodu. W lewo. Do przodu. Jeden wpadł. No, I co się z nim stało? No i Zresetowało. to chyba nie o to chodzi, bo oni muszą wejść My sons, równocześnie. attack Muszą the wejść. gates. O, Dobra. Czekajcie chwilkę, kurde, easy peasy, tak? To jest już proste. No nie, to nie jest proste, bo jest na tej samej zasadzie. Oni muszą równocześnie wejść. Aha. Dobra. Oni muszą mieć dwa przerwy między sobą. Do przodu, do przodu. Nie mogę, kamień. Aha, gdzie jest kamień? Przede nie, mną. Nie ma kamienia. No, To dupisz. jak nie, dupny kamień jest. No u mnie nie ma kamienia. to A u musimy mnie się- jest. A to w jakim ty kierunku możesz iść? No, lewo albo prawo. A u mnie nie ma kamienia, to o co No, ale u gadasz? mnie jest. A, to może ty masz inną planszę, kurwa. Prawo. No, 2 razy prosto. no. W lewo. Aha. Jeszcze raz w lewo. Czy możesz zrobić jeszcze raz w lewo? Tak. Dobra. Teraz... Teraz byś musiał zrobić jeszcze raz w lewo. Aha. W prawo teraz. Aha. Do przodu. Aha. Dobra. I teraz jakbyś zrobił... 2 razy w prawo. Aha. To jest nierówno wtedy. Do przodu. W prawo. Nie. Do przodu. Do przodu. Nie mogę. Kurwa, nie możesz do przodu? Nie mogę. I oto dupia, abyśmy to mieli.
Aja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 j, a może, że... No we wszystkie inne mogę, ale do przodu nie. To w prawo. No. Do przodu. Do przodu. 2 razy w lewo. Nie możesz dwa A nie razy mogę, w lewo. nie mogę. Wieża mnie blokuje i nie Ale idzie w właśnie, nią. bo widzowie piszą mi, co mam robić, ale problem, że nie widzicie to, co Niklaus. I ja ci powiem tak, u mnie inaczej to wygląda, więc teraz to już jest cięższe, dlatego to jest cięższe, bo ja mam swoje kamienie i wieże, a ty masz inaczej rozstawione. No tak. Do tyłu, w lewo, Nie mogę. możesz w lewo. Też nie możesz, czyli raz do tyłu, raz w lewo możesz? No. Do przodu? Nie mogę. A nie, bo tam wieża jest, czy coś? Kamień. Tam jest kamień, tak? Tak. Ja bym musiał wiedzieć, kurde. Tam jest kamień. I przed tobą gdzie są jeszcze kamienie? Tylko tam jest kamień. Kamień jest przede mną i za 2 pola w lewo. Za 2 pora w lewo, tak? No. Aha. Trzeba będzie to inaczej zrobić, czyli wycofaj je raz do tyłu, możesz? Mhm. Dobra. Zrób w... To nie może, to po prostu tam, jeżeli tam jest wieża, to nie możemy wtedy A powiedz mi, No. teraz przed tobą, nie? Tak. A nie, to już wiem, gdzie jest kamień. To już wiem, gdzie jest kamień, tam. A teraz nie możesz zrobić 3 razy do przodu? Nie, raz mogę i no. Raz możesz. No. A tam, gdzie jest ten kamień, co mówisz, że za 2 do przodu, to jeszcze za nim jest kamień też? Za nim Czy jest coś? wieża, na którą nie idzie wejść i za nim dobra. jest jeszcze jeden Dobra, kamień. to ja już czaję. Teraz to czaję, o co chodzi. To musimy iść lewą stroną, nie możemy prawą. To jest bardzo ważna No. informacja. Dobra, no to tak. Do tyłu? Nie możesz, bo jest... Mogę. Możesz. W lewo? Jeszcze raz? Do przodu? Czekaj chwilkę, teraz trzeba zablokować. Czy możesz zrobić raz do przodu? Nie. Nie możesz. Możesz Nie. zrobić w lewo. Mogę? Dobra. I czy nie możesz iść do przodu? Mogę. Teraz możesz do przodu teraz? No. Aha, no to do przodu. No i teraz się zdupiło trochę. Zrób w lewo. Nie mogę. Kamień. Do przodu. No. W lewo. Też nie. Kurde. 2 razy w prawo możesz? Przemieszalić. 2 razy do przodu? Znaczy, O, ciul. Jezus Maria! Bo ja nie wiem, gdzie ty masz te kamienie. Their defeat is near. A to jest takie głupie, bo u mnie tego nie widać, że on spada z planszy, on jest na No. planszy po prostu i nagle się zapada. Bo nie wiedziałem, że nie mogę wyjść poza tą planszę do przodu, nie? Moment, kurde. Muszę się Ostatnia... wody napić. Ja, napij się wody, synek. Czekaj, musimy do tego... Dobra. Czaję o co kaman. Czyli lewą stroną będziemy A może ja ci mam opisać, jak ta plansza u mnie wygląda w ogóle? No tak bo może my dokładniej. mamy ją jakoś... Dobra, ja ci powiem, Ty, czekaj. a ona nie jest Raz, czasem 2, 3, odbiciem 4, lustrzanym. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Raz, Nie. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. U mnie to jest szachownica, która ma 80 pól. 10 na 8. No takie same Ja mam, no. stoję przy tym, co jest 8. Ty stoisz tam, Przy gdzie tym jest 8. krótszym boku, No, tak. no. Stoję, Ale jakbyś liczył, ty na stoisz- 5. miejscu od prawej, od lewej, przepraszam. Na 5. miejscu od lewej. Na 5 od lewej. Od lewej, tak. Przed sobą mam 1 kamień. 2 pola w lewo. Ale dobra. Na 5 od lewej, tak? Tak, na 5. od lewej stoję. A masz do tyłu jedno Nie, przejście. ja stoję na samym dole, na samym początku. A, na samym początku Tak, stoisz. na samym dole. To już gówno wiem. Ja ci mogę, ja bym ci mógł powiedzieć, ale to byś sobie musiał to, nie wiem, narysować, bo bym ci mógł powiedzieć, jak te kamienie są ułożone. W których miejscach one są. Dobra, no to powiedz mi. No ale jak to, nie zapamiętasz tego przecież. Znaczy ja mogę sobie kamienie przesunąć. Nie mogę tu nic naznaczyć. A właśnie, a masz jakieś świeczki u ciebie? Nie, Nic takiego. nie.
No te świeczki może coś tu grają. Wieże są. Dobra. Dobra, go! Lewo. Przód. Przód. Lewo możesz zrobić? Mhm. Możesz w lewo jeszcze raz? Ja. Dobra, w prawo. Przód. Stój. Trzeba by go zablokować, żeby on był jeden do tyłu. Tutaj te kamienie, kurde. Ciebie te kamienie są inaczej, kurde. No to ja ci mógłbym powiedzieć, bo... Przód, a 2 razy do przodu, No mogę. bo to jest to, co ja No. robię w poprzednim, ale problem polega na tym, że musimy się przesunąć teraz. Co masz przed sobą? Nic, puste. Aha, Dobra, ja ci powiem, jak wygląda sytuacja u mnie w tym momencie. no, Po prawej kamień, no. po lewej kamień, po godzinie 10, w sensie lewy skos wieża. Aha, dobra. No. To tam nie będziemy szli. I za tą wieżą do przodu jeszcze jeden kamień. Za tą wieżą do przodu jeszcze jeden kamień, dobra. A możesz zrobić 2 razy do przodu? No. No to spróbuj. Możesz zrobić do... Prawo możesz? No. Dobra, stój teraz. Teraz już w prawo nie możesz. Mogę jeden. No to zrób w prawo. No to jak to jest u ciebie, jak to wygląda? Dobra, no to dobra, do tyłu możesz? No. W lewo? No. Do przodu? No. W lewo? Ja. I do przodu. No i good. A to jakieś inne ustawienia teraz? Victory! Nie rozumiem. Jo, tu Wait. głupia. This was a trap. To była masakra. My sons, Ladies and what have I gentlemen, done? Welcome to tonight's feature trial. Ja się kierowałem, ja cały czas w myślach miałem to z poprzednich. Jezus Maria, co to jest? Robimy to? Czekaj, co Ty. się dzieje? Jestem w środku i jest labirynt. Niklaus, jestem zamknięty w wielkiej sali i jest labirynt w środku. No. Aha. I A ja wchodzę cię widzę. sobie Patrz, i widzisz Gdzie ty mnie? jesteś? Ja To skaczę. jesteś ty? Ja skaczę na balkonie. Niklas, ty mi musisz mówić, co mam robić widocznie, no. To gdzie mam O iść? kurwa. No nie wiadomo jak. Ale ja tego dobrze nie widzę, bo mi zasłania ta barierka. Klaus, uratuj mnie. Ale czekaj, jak ja to mam... Dobra, odwróć się. Patrz się No. na coś, co jest po drugiej stronie, jakieś takie... No patrzę na jakaś zjawa. A, no, to dobra, jest ta zjawa, no. idź w prawo. Ty, No. czekaj, tu dobrze, w dół. I tyka to mocno. W sensie, czekaj, jak ja ci mam to mówić, nie wiem. Ale skąd ty to wiesz w ogóle? No bo ja patrzę z góry na to wszystko. Aha, dobra, no. Czekaj, bo są jakieś takie jakby pola. I nie wiem, Ja może czy... po nich muszę skakać. Ale no nie, bo to nie, No. nie ma opcji, żeby przejść z jednego na drugie. Trzeba, nie, bo to bardzo szybko. Patrz, Jest, jak to trwa. na jednym Ty polu musisz mi jest powiedzieć, X. Ty mi musisz powiedzieć, czekaj, ty mi musisz powiedzieć. Aha, ja ci mam Ty doprowadzić. sobie zapamiętaj, No. jak ja bym szedł, jak No. ja bym teraz tutaj wyszedł, patrz, Tak. to mi musisz powiedzieć w prawo, lewo, o tak. Musisz sobie to ten. Rozumiesz, o co chodzi? Ej, może ja sobie monitor obrócę, bo Ale mam taką Niklaus, opcję. nie, ja wiem, że to jest No. trudne, ale tak, musisz mi to tak wytłumaczyć, że ja cały czas będę obracał się moją twarzą na wprost korytarza. Czyli patrz teraz na mnie. No. Teraz byś mi powiedział tak, w prawo, Aha, idę, nie? I No. co, jest, mam blokadę. No to Aha. czyli nie mogłem iść w prawo, tak? aha. Czyli musiałem iść w lewo. Dobra, I to- potem, o, patrz, i teraz I w to lewo, jest w lewo? No i dobra. teraz bym musiał mi w prawo powiedzieć, Dobra, nie? Na przykład, tak, że tak, skręcam, tak, o. czaję. No dobra. No to Tylko dobra, ja wracam. muszę dojść do tego, czy to chodzi o to, że ty masz wejść na te pole, które jest X-em podświetlone. Chyba Aha, tak. bo ty jeszcze masz Dobra, X-em, dobra, tak? dobra, dobra, no. uwaga. No No. to wyłazisz. No, Idziesz w prawo, no. w lewo i w prawo. I tu... w prawo! Jeszcze raz. Nie, no. Nie, Niklas, czekaj. Dobra, bo ty Ale mi dobrze zapuszczę ci do mówiłem. podob- Dobra. Jeszcze raz. No jeszcze raz, idziesz, No, no. no. W prawo, No. w lewo. Tam co był skręt, w lewo tam był. A, to... Czekaj, To jeszcze raz, wracam. no. Czekaj, o Jezu, dobra, inne Dobra, ustawienie i, teraz dobra, no. jest. W prawo, No. jak wyjdziesz, w prawo, w lewo, No, w prawo no. i I tu jest zamknięte punkt. mam. A, jest Dobra, punkt, stój, no. stój! Nie! Czemuś No, wyszedł! Stój, no, stoję. No. I...
No. Kurwa. Czekaj, bo to jest teraz... Ja nie rozumiem widzę, ja cię. nie widzę przejścia tutaj skaczę. nigdzie. Czekaj, nie ruszaj się. Ja muszę pomyśleć. Bo tu się idzie, tu... Kurwa. A, dobra, idziesz. No. Idziesz, Idę. idź. No, idź. Lecisz. Teraz w prawo. Dobrze. Idziesz. Nie! Bo prosto miałeś iść. Kurwa! I tu w prawo. A, kurde! Mało Nic nie brakło. mówił! Mało brakło. Nic nie mówił, dobra, No dawaj nic jeszcze nie raz. mówię, jak nic nie mówię, to znaczy, że prosto tak masz iść Dobrze, jak no. idziesz. Dobra, Dobra, uwaga, no to no. go tu Idę, w prawo no. idziesz, w No. prawo, w lewo, w prawo. Dobra, i stój. Dobra. I teraz, uwaga, idziesz prosto, no korytarzem, idziesz, No idę. idziesz. Teraz w prawo. Dobrze, idziesz, prosto, cały czas prosto, No. prosto, w prawo. No. I dobra, i tu Odwrót. jest, stój. No, stoję. Teraz trzeba wrócić chyba. W jakimś kierunku. Kurwa, czekaj. Bo teraz jest tak, że tu mi nie liczy czasu, Tu nie? musisz pójść. Tutaj. O, sakramencki, to będzie ciężkie. Czekaj. Tutaj, tu, tędy. Kurwa, dobra, próbujemy. No to idziesz. Jak wyjdę, to mam takie i w prawo, i w lewo. Taki Mogę w skręcić. prawo jest ślepy zaułek, to idziesz w Dobra, lewo. Dobra, czyli Idziesz. na wprost, dobra, idę, Idziesz, lewo. No. Teraz zakręt w lewo. No. I idziesz, dobra, w prawo, idziesz prosto, w lewo, uwaga, teraz w prawo No. i lecisz. Dobra, Dobra, jest. jest good, no, jest good. O kurwa, muszę sobie bluzę Dobra. zdjąć. Dobra, i jest spoko, dobra. Czekaj, teraz jest tutaj, o ciu, to jest po dokładnie przeciwnej stronie. A, bo ty patrzysz, a ty na mnie Ja cały od czas góry patrzysz. patrzę na to ty tak od jakby. góry, dobra. Tylko ja muszę się, że tak powiem, w ciebie wczuć, w którą stronę ty masz skręcić i to nie jest takie proste. To nie jest łatwe, no. Tutaj, czekaj, tędy, aha, dobra, to nie jest takie trudne. Dobra, go, idziesz. No. Idziesz cały czas prosto, idziesz. No. I teraz tu będzie zakręt w lewo No. i idziesz prosto, dobra. Idziesz, w prawo, idziesz prosto, w prawo, w lewo i prosto, idziesz prosto, dobra, jest. O, jest. I stój. I mogę, dobra. Eee, Już żeś mi minimalnie za późno powiedział i już swoją drogę wybrałem i musiałem się wrócić. Dobra, czekaj. Bo teraz musisz do samego środka wrócić. O kurwa. Do Ale samego ja nie środka, widzę, czy tak? tu jest tak głupio, bo ja nie widzę, czy to jest ściana, czy nie. Ale chyba nie. Dobra, czekaj. Tędy. Tu do środka. Moment, chwila. Paczekaj, Niklaus skacze. Tutaj. Ja nie A tam skaczę, jest bo ja się z Niklaus. góry patrzę. Ja, tam jest Na Niklaus, balkonie takim. Dobra. To wyłazisz z tego i idziesz w No. lewo. Dobra, go. I jest długi korytarz. I idziesz prosto, No. w lewo na zakręcie. I tu dobrze, prosto, w prawo. No. I przepraszam, cofnij się. W prawo, Kurwa! w prawo, lecisz. W prawo. Kurwa. Ja pierdolę. Przepraszam, nie w tą stronę. No bo to nie jest takie łatwe. Ja wiem, bo u ciebie lewo jest prawe. No i... Oj, baba, no. Dawaj, jeszcze Dobra, raz. idziesz i w prawo. No. Prawo, w lewo i w prawo. No dobra, no I to stój. jest proste, no. Teraz było... do środka... Dobra, idziesz. No, idę. Idziesz. I w prawo. Dobra, idziesz prosto, Dobra. prosto, tu w prawo i w prawo. O, i tu Dobra. stój. Teraz jest... To jest to samo, chyba nie zmieniło Tak, ułożenia, tylko no. to ja tego Fiksy nie gdzie indziej zapamiętam, tak, no są gdzie indziej. A. Czekaj. Tędy, tu do środka, tak i tu. Dobra, go w lewo. Dobra. Idziesz. No. W lewo, nie, dobra. W prawo i tu idziesz prosto. W lewo. Tam był zakręt, tu. W prawo i w prawo. Dobra, Dobra. stój. Ej, dobra. Spoko. I to jest przedostatni. Tutaj
tędy do środka. Ty, odkryłem, że tu jest bieganie, wiesz, na shifcie. Aha. No to może będzie, pomóc. będzie może szybciej, wiesz? Dobra, go, lecisz. No. W lewo. Mhm. Dobra, lecisz. W prawo. O. Lecisz. W prawo, w lewo i prosto. Nie! No Prosto! ale... Skręciłeś w prawo. Ale Skręciłeś Wiktor, prosto... po okręgu miałeś iść, dobra, cały to mój czas błąd. normalnie po Przepraszam cię, okręgu. Przepraszam. Dobra, spokojnie. Idę, no. Lewo, prawo. I To już stój. znam na pamięć, no. Czekaj, bo mi się już dupcy... Dobra, Teraz? prosto. Dobra. Prosto, lecisz. W prawo, dobrze, lecisz. I w prawo. I tu, Dobra. czekaj. Teraz to było tu, wejść do środka, tak, dobra. Lecisz i w lewo. Dobra. W lewo, dobrze. W lewo, lecisz dalej, lecisz. W lewo. Tam, tu nie skręcić, no. No. I tu w prawo. Tu zakręt, kurde Ale- bele. Kuźwa, bo ja mam wrażenie, jakby z opóźnieniem dostaję te wiadomości, Nie no, ale... Ja rozumiem, dobra, jeszcze raz. To już znam tutaj na pamięć gdzieś, czekaj. Tutaj się wyłaziło, to się szło na prawo. Nie, kurwa, to nie Ej, pamiętam pozmieniały się teraz całkiem. jednak. Nie dupc nawet. No. No, pozmieniały się. Pozmieniały się, faktycznie. Tak, dobra, no. weź wróć do środka. Dobra, no. O nie, to najgorzej. Zaś się zmieniły. Zaś się Nie, zmieniły? ja ci powiem. Idziesz w prawo, No. w prawo, w lewo, w prawo. I w prawo. Tak. No i dobra, to jest to samo w I miarę, teraz jest, dobra, idziesz, no. Mhm. idziesz, w prawo, dobra, idziesz, lecisz, To już prosto kojarzę po to, okręgu, no. lecisz i w prawo. Tam miałeś skręcić w prawo! No ale kurde, to są... Kurwa, bo to ja to widzę Dobra, tak ja ci obok będę, siebie. ja ci będę Nie! ten zakręt podawał wcześniej po prostu trochę. Dobrze, stój. Dobra. No idź. W prawo. Lecisz, Nie tak umiem jak, tym zakrętem tak jak było wyrobić, wcześniej, w prawo. Dobra, stój. No i good. Dobra, lecisz, czekaj. Lecisz w lewo. Dobra, no, go. Lecisz w lewo. Teraz zakręt w lewo. Dobrze. W lewo lecisz prosto po okręgu, Prosto, no. lecisz. W lewo. I w prawo. Dobra. Ja pierdolę. Dobra, tam już się udało. Teraz czekaj. Tu. Do środka. Ja wytłumaczę tylko, Niklaus jak widzi to on to widzi w odwrotnych stronach. On musi szybko pomyśleć, o której stronie ma powiedzieć, czy w lewo, czy w prawo i to jest obrócone. No. Dobra, lecisz. Dobra. W lewo. Mhm. Tutaj w prawo. Lecisz. Teraz w prawo, w lewo. I tu jest. Dobra, stój. Stój. Dobra, tutaj żeśmy już kiedyś... I to jest ostatni chyba, do No. środka. To jest tego kurwa nie zdążyłem. Kurwa. Czekaj, ja muszę to na spokojnie przemyśleć. Tam patrzy Niklaus. Albo zapisz se, Ten, co masz mówić jak nawigacja. Tutaj, do środka. Czekaj, tu pójdziesz. Tu. Będzie dużo skręcania, będziesz musiał szybko reagować. Kurwa, no to zobaczymy. Dobra, wychodzisz i w lewo. Dobra. Lecisz. W lewo. Hmm? Dobrze. Prawo. Idziesz. Lewo. Idziesz. Nie, dalej. Dalej i w Ona lewo. była, ale Niklaus, tam miałem ścianę. Znaczy, bo ja Ty ci może powiedziałem tej ściany trochę nie widziałeś. wcześniej, bo to jest mały okrąg i za chwilę był skręt w lewo do środka. Ale tam była ściana, Niklaus. Ale za pół metra był skręt. Kurwa, idę! Jest inaczej. Czekaj, dobra, to ja chcę, to stój, niech się zmieni nam to. Dobra. Niklaus, albo tyś mnie chciał wyczulać. Nie denerwuj mnie, jestem cały spocony już. Dobra, na spokojnie. A ja wiem, gdzie mam iść. No dobra. Dobra. No to jest po staremu, tak jak było. Dobra. No, A nie, no to nie wiesz gdzie masz nie iść, pamiętam. no. A, No, dobra, No no to to czekaj. stój, ja ci będę mówił. To jest po staremu, tak? To jest po staremu. Dobra. Ja to, kurde, no muszę zapamiętać, gdzie to jest, bo stary... No i teraz? I teraz będzie w prawo. O, Dobra. No, No. i dobrze, no i good. no a teraz... Jesteś gotów? Czekaj. W prawo chyba teraz szło Nie, się, nie? w lewo. Nie? Dobra, idź, Dobra. w lewo. Dobra. W lewo idziesz, uwaga.
Teraz będzie w lewo, No. w lewo i prosto, idziesz, w lewo i w prawo. No i good. Dobra. No i się muszę cofnąć. Tak, dobra, idziesz. Idziesz, tu będzie zakręt w lewo. Idziesz, w prawo. Idziesz, w prawo, w lewo. I idziesz, dobra, ty jest, stój. Dobra. I to jest to ostatnie teraz, dobra. W prawo, w lewo, w prawo i w drzewo. Czekaj, tu, Kurwa. tu, O, aż mnie coś zabolało. dobra. Teraz ty, Dawid, uspokój styleje. No. Bo ostatni skręt jest taki, że po prostu te okręgi są coraz mniejsze i ja ci powiem dokładnie, w którym momencie masz skręcić, No. a nie wcześniej, bo ty się wdupisz Dobra. w ścianę. No. Dobra, idziesz, wychodzisz na lewo. No. No, wychodzisz na Go. lewo, wychodź na lewo. Dobra, spokojnie. Teraz będzie w lewo. No. Teraz będzie w prawo. I... Dobrze szedłeś. Nie, I w prawo teraz. Niklaus tam jest. Niklaus. Dobrze szedłeś. Drugi raz to samo jest. Ale jest dobrze, ściana. ale Dawid, nie bo można tam jest- przez tą ścianę Ale tam przejść. nie jest Jest ściana, checkpoint, czy co tam tam jest? za moment jest przejście. Ty niepotrzebnie się wracasz, ja ci dobrze mówię wszystko. Dobra. Ja se kurwa namaluję w ogóle to chyba w domu. Na ścianie krwią mam kupą smarować. Jak, gdzie teraz? Prosto. Dobra, już pojebałem wszystko. Nie, stąd już nie dojdziesz, dobra. W prawo! Tam mogłeś pójść w prawo, to byś... O, brakło minimalnie. Dobra, czekaj. Dobra, nie. jeszcze raz, na spokojnie. Dobra, te pierwsze dwa zrobię, to już uspokój się Ale po one prostu. czasem są różnie. No ten jest po staremu, dobrze, No, idzie teraz, dobra. i tu będzie w prawo. Dobra. Dobra. Teraz ten też jest po staremu, no to dobra, idziesz i w lewo. Jeszcze raz wrócę się, czekaj, spokojnie. Dobra. Idziesz i w lewo, no. W lewo. W lewo i idziesz prosto, dobrze. Teraz w lewo i w prawo. Dobrze. Dobra. To jest, czekaj, tak i tak. Dobra, idziesz w lewo, znaczy no widzisz gdzie idziesz. Nawigacja. Dobra. Teraz No. będzie w lewo. Idziesz, w prawo. Idziesz po okręgu, idziesz. I teraz w prawo i w lewo. I idziesz prosto i jesteś. Dobra, i teraz ostatni. I teraz, czekaj, ja jeszcze raz chcę to dobrze I ty musisz, dokładnie ja ci mówię, w którym momencie potem masz skręcać. To Dobra. nie idź gdzie indziej. Mhm. Tu... Bo ty tam, dobra, i Tutaj. mówisz, że tam, ja mówię cały czas, że jest ściana, że Tak, coś a bym tam nie, blokował, bo ty idziesz i ty jeszcze widzisz ścianę, ale tam za chwilę jest skręt. Dobra, patrz, ja ci najpierw To powiem ja na nie sucho, wierzę w gdzie to. będziesz szedł. No dobra. Tak ci powiem, to mniej więcej. Wyjdziesz teraz w lewo, będziesz szedł w lewo, potem będzie 2 razy w lewo, pójdziesz kawałek, 2 razy w prawo i jesteś przy środku. I ty idziesz w prawo, obchodzisz tak jakby ćwiartkę koła i No. skręcasz w lewo i wchodzisz do samego środka. Kurwa, bo ja tam mogę już w pewnym momencie wejść do tego środka. Bo w pewnym momencie mogę, ale ty mi jak mówisz takie coś, że mam skręcić w prawo, to mam ściankę, a jakbym skręcił w lewo i w prawo, to jestem w środku. Dobra, teraz X jest na środku koła, tak? Tak. I dobra, no to go. No to wyłazisz i idziesz, w lewo, w prawo i idziesz i w lewo i teraz będzie tam... No Kurwa Niklas, mać. ale kurwa, znowu jest to samo, no właśnie nie rozumiem, czemu ty mi mówisz w prawo? To czekaj, chyba, że w prawo... Kurwa, ja już nie wiem. Niklas, uspokój dzidę. Patrz Dobra, to. po staremu. Eee. To jest po staremu. On mnie wciula robi, no. No Gdzie to ma być? Źle poszedłeś. A że poszedłem, dobra. No robisz mnie, kurde. Ale ta końcówka nie jest identyczna za każdym razem. Ten Aha. pierścień się zmienia w tym środku przecież. Dobra. Idę i w prawo, nie? Na końcu będzie to w prawo. Tak, w prawo, no. Dobra. Dobra, wyłażaj. No. Idziesz. W No, lewo. Teraz w lewo po okręgu, prosto. W lewo. I w prawo. Prawo, w prawo. Tak. Dobra. Ta. To jest to, dobra. No to idziesz. Idę. Idź. W lewo, Tutaj nie? będzie w lewo, tak. Teraz idziesz. W prawo. Idziesz. W prawo, w lewo.
i jest. Dobra, i teraz to ostatnie, czekaj. Ja teraz muszę patrzeć, gdzie się ta ściana pojawiła. Tutaj musisz No bo ty wyjść. może tej ściany nie widzisz, właśnie, Nie no bo ona widzę, jest ale... bliska, bo ona No jest dobra, bliska. ale ona się Niklaus, to pojawia... jest... Ja wiem, ale ona się pojawia w różnych miejscach, nie w jednym. Aha! Kurwa. Teraz czekaj, tak. Wyjść na lewo, dobra. Tędy. Tutaj. Czekaj. Jest taki skomplikowany moment, że nie wiem, czy ty mnie dobrze zrozumiesz tutaj. Nie, bo tam Wojtlos, ty mówisz, żeby mi mówił pojedynczo, ale on mi mówi specjalnie, że ma skręcić w lewo i w prawo. A nie w lewo, że on tak sobie myśli, że to tak ten... No to dobra, to spróbuję to zrobić w lewo, po prostu dobra, inaczej. Mam po prostu dojść do środka, Niklaus, tak? Tak. No to nawiguj mnie i ja przed końcem zobaczę, gdzie ten środek, no i chuj. No dobra, no to idziesz, włazisz w lewo, idziesz. W lewo. W prawo i w prawo. Dobra, No, wiem, o co chodzi. dobrze Dobra, szedłeś, zrobimy to, doszedłeś, zrobimy to. dobrze Czyli ja szedłeś. nie mogę słuchać... Dobra, wiem o co chodzi, dobra. Niklaus, ja już wiem o co chodzi. Dobra, czekaj, tylko to jest chyba ciulato teraz jest zrobione, musimy zrestartować. Ja chcę kurde tamte ustawienia, bo już znam na pamięć. Go Conan, spokojnie. A w ogóle beka polega na tym, że jak się pomylisz, że wejdziesz na inny ten, to przyspiesza mi czas, wiesz? A, znowu jest Jest kuźwa inaczej to. zaś. Ja. Nie, to ja psychicznie nie wytrzymam przy tym. To trzeba tutaj. Teraz Dobra. jest po staremu, no. Dobra, i teraz też jest po staremu. I w prawo, dobra, jesteś. I tu idziesz, i tu w lewo. I tutaj ten do okręgu, dobra, idziesz. W lewo. A w lewo, w lewo. W prawo, No i w prawo. Dobra. Dobra. No i da. To dłuższe idziesz. Tutaj w lewo. Tutaj w prawo. Idziesz po okręgu, idziesz w prawo, w lewo. I tu dochodzisz do tego i jest ostatni, dobra. No I to teraz idę. ty, no dobra, idziesz. W lewo teraz. Teraz w prawo i w prawo. I tu idziesz niepotrzebnie właśnie. To jest ten moment. A, już tak blisko było. Dobra, no ale bo ty mówisz w prawo, ja cię No słucham. w prawo i jeszcze w prawo potem, no. Dalej, w tą samą stronę, w drugim okręgu. W lewo tutaj. Tutaj ten, do środka, dobra. W lewo i w prawo. Dobra. Tutaj w lewo. Tu w prawo. Idziesz i w lewo. No i to jest to ostatnie, dobra. Dobra, idziesz nie mogę się... I powiedz mi, no dobra, no. w lewo. Dobra. I teraz w prawo i w prawo. I dobrze, idziesz i w prawo. To No, kurwa, niezłe prawo. no ale mówiłem ci tak wcześniej, Dobra, tylko robiłeś ale ten spoko, krok już w drugą okej. stronę niepotrzebnie. Czaję o co chodzi, nie? Bo ja wam powiem, Niklaus się zaciął już, bo jakbym tyle też patrzył na to i myślał, że w lewo, w prawo, to też już by się kuźwa by potem, ja może sam też popełniałem błędy. Dobra, Niklaus, ja tu mam... Jesteś? No, To chodź jeszcze zrobimy to. tylko co ja mam Bo teraz tu zrobić? ja jestem zamknięty w celi Czekaj. i ja nie mogę wyjść i mam Dobra, ja wiem symbole. na czym polegał mój błąd. Dobra, ja mam symbole. No, I tak, mam strzałkę, kurde, dobra, ci... a ja dalej siedzę w tym. Tak? A nie, mogę wyjść, dobra. Będę musiał opisywać, co tutaj jest pewnie. No ja się wróciłem do tego pomieszczenia. A, beka polega na tym, że to? zaczyna się ogień pode mną palić. To słyszałem będzie na właśnie. czas. A, dobra, Czekaj, tu są jakieś schody. dobra. Niklaus? Czekaj, schodzę po schodach. No właśnie. Ty, widzę cię! Jesteś po mojej prawej. O, Niklaus,
U mnie ogień się coraz bardziej będzie rozpalał. O, siema. Tutaj jest tak, ja Aha. mam symbole po dwóch stronach, Aha. ułożone z trzech kostek, które mają z każdej strony inny symbol. No. I mam strzałkę w dół skierowaną, Aha. jak jest symbol Boga, czyli trójkąt, kółko w środku. No. I tutaj mam ułożone te symbole. Oko przekreślone, Dobra. kwadrat przekreślony i miska. Czekaj, Nie ja wiem- teraz patrzę co... Aha, dobra. Są symbole tu po jednej stronie i po drugiej stronie też. No. Na takich pierścieniach do przekręcania. No. I to w sumie wszystko, co tu można robić. No to kurde, przekręcamy. No to dobra, no to po mojej... Dobra, po której? Tam? Po prawej? Tu, no. No, dobra, no to co mam robić? Mam tak, oko przekreślone, kółko, o kurwa, to się zmienia. Ty coś zmieniasz jeszcze teraz? Tak, jakąś zmieniłem, stronę? no zmieniam. A, to u mnie Przesuwam. też się zmienia. Aha. Dobra, w lewo, No, w lewo, tak, w lewo, tak, w lewo. tak. Nic to nie dało. U mnie jest tak, pokazany trójkąt, a u ciebie musi być pokazany trójkąt z kółkiem. Masz coś takiego? Umiałbyś znaleźć to? Trójkąt z kółkiem. A masz ale- taką strzałkę też pokazaną, jakby na ścianie namalowana strzałka wskazująca w dół. Nie masz takiej? Nie. Aha, no to super. To co dalej, kurwa? Ja ci powiem jakie ja mam symbole, po kolei. No. Strzałka w dół z kółkiem w środku, strzałka w prawo z kółkiem, trójkąt z kółkiem, strzałka w lewo z kółkiem i trójkąt, który ma... Trójkąt z kółkiem musi być. Przyczep- Trójkąt z kółkiem, ale- kurde. Nie masz? Tu są wszędzie trójkąty i kółka. Co znaczy trójkąt z kółkiem? Gdzie te kółko jest? A jest zwykły trójkąt? Ale sam? Pusty? Tak, no. No w pierwszym pierścieniu nie. A kółko jest puste? No też nie. No czekaj, no w tym pierwszym ale, a Bo może jest... musimy z tego zrobić trójkąt z kółkiem w środku. Jakbyś połączył to. O, nic. Nie umiałbyś takiego czegoś zmontować. Nie, u mnie nie ma w ogóle pustego kółka na przykład i całego trójkąta. No to a może to są, wiesz, skrawki, nie? Czyli, że czekaj. Czyli, że co mam jako pierwsze ustawić według ciebie? Ale czekaj, bo są pierścienie po jednej i jest ich 6. Są po jednej i po drugiej stronie. A po drugiej mam... A po drugiej są takie trapezy i takie Dobra, rzeczy. przewracaj tym. No, przewracam. No, dawaj dalej. No. Dalej, ja zobaczę co tu jest, dalej. Czyli tu mam u siebie 2 tylko. Aha. A ty tym najniższym poobracaj. Najniższym, no. A on nic nie ma namalowanym u mnie. Nie no, ma. U mnie Ma? jest tak. O kurwa. Kółko w środku z prostokątem bez dolnej ściany. Mhm. Potem jest prawa część kwadratu z kółkiem w środku. Potem jest tak jakby górna część kwadratu z półkolem u góry. Dobra, Nie, to kurwa, się bardzo jest ciężko bardziej opisuje. zaawansowana zagadka, już wiem o co kaman chyba. Stary, z tego trzeba zbudować, z kawałków, musimy zatopić się w matematyce. Ja miałem z Stary. matematyki 2 w liceum. Moment. Dobra, idź do tego po lewej. No. Dobra, obracaj. Pierwszy, tak? No, obracaj. Pierwszym. Czekaj, nie chcę, o no. Jeszcze. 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 Musisz jeszcze, no jeszcze raz, bo minąłem to co chciałem. No. Dobra, niż ten środkowy teraz, poziom. Jeszcze. Dobra, ten najniższy. Jeszcze. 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 Jeszcze raz. Ale to nic nie da. Ten z prawej teraz. Mhm. Dobra, tym środkowym obracaj. Zostaw to. Tak? Aha, to jest to. Kurwa, u mnie jest taki. Jeszcze obracaj środkowym. Joto dupia. Niklas, rozdupi mi ryj zaraz. To nie, jednak straciłem pomysł. Aha. O czym innym myślałem przez chwilę. Niklaus, a co teraz widzisz? W sensie, No, u góry. ale której stronie? No tutaj po tej stronie, co ja Po stoję. tej? U góry trójkąt jakby bez podstawy z kółkiem w środku.
Trójkąt bez podstawy Z kółkiem w środku. Nie wiem. Myślę, że mózg wyparował, Niklas. Bo... Kurde, co tam jest u ciebie? Wejdę tam zaraz, zrobię ci porządek. Ale no to ja ci opiszę, no tylko po której stronie, no? No, bo Po tej? dobra, ja ci powiem co ja widzę. No, Na ścianie, a tu już zaraz mnie spali to. Na ścianie jest No. strzałka, która się świeci i wskazuje w dół. no, I tam, gdzie wskazuje, No. na ścianie mam tabliczkę. Na tabliczce jest namalowany trójkąt z kółkiem w środku. no dobra, no to ja mam taki, ale on nie ma podstawy. I teraz pod tą tabliczką No. mam właśnie te twoje mam właśnie te kostki, które można obracać, ale ty masz na tej kostce takie rzeczy, której u mnie nie ma. W sensie ja u siebie widzę kółko z X-em, i ty mówisz o jakimś trójkącie, że nawet jak ty to obrócisz dookoła, Idzie to lawa. i tak tego trójkątu nie mam. Dobra, dawaj jeszcze raz. Kurwa. Niech ci screena prześlę. Nie można, właśnie ta gra No nie, polega na no tym, bo to że by nie było można bez sensu. wysyłać screenów, bo to by było bez sensu. A teraz mam... Niklaus, Tak? dobra. Chodź tutaj do pomieszczenia. Idę. Bo mam teraz inne zadanie. Czekaj, idę. Mam ten sam trójkąt, tylko obrócony. Jeżdżę. Czyli wtedy stał jednym bokiem normalnie tak jak stoi trójkąt, a No. teraz jest po prostu do dołu jest skierowana szpica, nie? Czyli podstawą do góry. Trójkąt równoboczny, kurde, z kółkiem w środku mam. I teraz ty, nie wiem czy byś musiał to poobracać odpowiednio, tak żeby mieć taki trójkąt. Czekaj, równoboczny z kółkiem w środku. Tak jakbyś, To on jest i- tak ustawiony jakby strzałkę w dół wskazywał, nie? To ja mam taki, ale on nie wskazuje w dół, tylko w lewo. A No nie. taki, co jest skierowany w dół, to nie ma ale podstawy. No i może trzeba jakoś tą podstawę cholera tutaj kurde, znaleźć. No. Nie wiem, kurwa. Aha! Czekaj. Może wszystkie trójkąty z kółkiem byś musiał tutaj kurde wrzucić. Ale jak w Zostawić. sensie wszystkie... Ale ty na tych... Kurwa. A wejdź do tej drugiej ściany No, i poobracaj mi górnym pierw. Ja zobaczę co u mnie mam. Jeszcze i dobra, tym dolnym, tym środkowym znaczy się. Bo tu się w ogóle wiesz, tu są takie kształty, które nie są podobne do tego co ja mam. Dobra, a u ciebie, wróćmy do tego początkowego, Niklaus. To co u ciebie masz, Tak. jest, sobie poobracaj jakie masz tam kształty, nie? No. Na różnych poziomach. no. Czy na każdym z poziomów masz coś związanego z tym trójkątem w dół skierowanym z kółkiem w środku? No, na tym drugim, w środkowym znaczy, to mam na przykład takie te kółko, jak w środku od niego, ale one jest przekreślone taką linią. To jest jedyna wspólna rzecz w zasadzie. A A- na dole nie mam nic wspólnego z trójkątem. Z A za tobą kółkiem. jest jakaś książka czy coś, to Za mnie w nie tym idzie pokoju jej nic- przeczytać ani nic. Ale tutaj żeś patrzył, że nic tam się Czekaj, kuźwa nie jeszcze dzieje. idę obejrzeć może coś gdzieś tu. Zawarte. Kurwa. Tu jest rycerz. No nie no, żadnych symboli. Rycerz, trudna. No nie no. No nic tu nie ma, żadnej podpowiedzi. No u mnie są, czekaj, u mnie są jakieś kurde trumny. Jest książka, której nie da się przeczytać. Nic nie ma. No to ewidentnie musimy rozkminić o co im chodzi w tym. Aha, właśnie, Niklaus. Tak? Wejdź do tego
tu no, i na samym dole, nie? Co No. teraz masz Na namalowane? samym dole kwadrat z kółkiem w środku. Kwadrat z kółkiem w środku, tak? Ja. Dobra, obróć. Już. Co teraz masz? Górna część kwadratu, w sensie bez podstawy z kółkiem, które nachodzi na tą górną ścianę. No bo ja mam ten ostatni tu, to ja mam niewidoczny, ty widzisz tylko, a ja nie, ja mam puste, każda ściana tego całego pięcioboku, No. to ona jest po prostu pusta, tak jakby nie miała namalowane, jakby ktoś wymazał po prostu te rysunki. Aha. No teraz co to, jaki to trop daje, że co, że ja mam zapamiętać to co to jest, ale ja nie złożę takiego trójkąta z tego. Na trumnach patrzę czy coś jest, ale nie ma nic. No Na nie. trumnach. No trumna jak to trumna, no drewno. Trup. Wiesz. Patrzę po ścianach jeszcze, kurwa. Na ścianach grzyb. Kurwa, Niklaus. Nie umiem wykminić tego. No nie wiem. Czekaj. No, ja myślę, żeby złożyć ten trójkąt, ale to się nie zgadzają te części. Czekaj. A może tak jakby obrócić. Niklaus, No. teraz tu gdzie stoisz, nie? No. No. Czy na górnej części No. jesteś w stanie znaleźć kółko z 2 kreskami przekreślonymi? Nie. Na górze mam same trapezy. Różne wariacje trapezy, z trapezami. Tak? A czy któryś z tych trapezów jest kurde, wygląda w ogóle jak tablet z położonym piórkiem, czyli w poprzek przekreślony. Nie umiecie tego No wytłumaczyć. tak, jest jeden przekreślony. I tak, Tak? jakby jest na opak, Trapez w trapezie? że krótsze, że ta krótsza podstawa jest na dole, a dłuższa u góry. A Tak jakbyś kurwa, go nie, to masz do jeszcze góry co nogami innego. obalił. Nie trapez, tylko to jest rąb. Nie, to jest Tak. trapez, to nie jest rąb. A jak jest kopnięty prostokąt, to jak to się to nazywa? To jest rąb, ale to jest trapez. To jest co innego. Rąb jest równobocznym. Kurwa, to jest trapez. To jest rąb. Równoległobok, kurwa. Dobra, mam trapez, Niklaus. No w sensie górna podstawa krótsza, dolna dłuższa i No, połączone. ja już wiem, ja pomyśliłem te. Aha. Ja już wiem, o co ci chodzi. No dobra. Okej. Spokój. Niklaus, No. czy tutaj na tych jesteś w stanie znaleźć, W sensie te tam, co gdzie tutaj trójkąt, są, no. tak? No. Czy jesteś w stanie znaleźć, uważaj, No. prostokąt i po środku nie, Niklaus. A, no, Gdzie, no bo... na tych po tej stronie. Aha, tu. Prostokąt, No. a w poprzek jest linia tak zrobiona kredą. Ale tu Dawid nie ma w ogóle prostokąta. Nie ma na ani jednym z tych, tak? No. Jest, Dobra, u góry jest trapez, w a na środku tych są tutaj? takie A na tych równoległe tutaj? boki, a na dole są koła. A na tutaj tych u góry tutaj? jest z trójkątem, w środku jest z kołami, a na dole są kwadraty. Czyli trójkąt, koło i kwadrat, tak? No. A masz i wszystkie są zapełnione rysunkami, nie masz pustego żadnego. Nie. Pustego nic. I nie umiałbyś z tego złożyć trójkąta? Na przykład pierwszym trójkąt, drugim koło? No nie, no bo każdy coś ma. U góry Albo na przykład... czegoś nie ma na przykład. No, są w różne strony i brakuje im podstaw na przykład. Zdupi mi ryj. Niklas, niech mnie oświeci, bo ja nie wytrzymiam. Na czacie nawet mi piszą. Dobra, już się spalą. Czekaj, uspokójmy się. Różne Krematorium. perspektywy. No może być, że z różnej perspektywy widzi to Niklaus. Ty masz bo masz jeden narysowany na górze. Aha. To Nie, no ja dlatego. mam trapezy, mówię, po drugiej stronie, po tej mojej lewej, Dawida prawej, u góry są trapezy, w środku równoległoboki, a na dole są... Dobra. Już Jeszcze nie raz, pamiętam, ja już co. teraz tak jak tu mi czat mówi, skupić się na tym trójkącie z kółkiem. Dobra, skupiamy się na trójkącie z kółkiem.
Bo ja mam pusty jeden i to może ten trójkąt tam ma być, no ale każda ściana jest pusta, nie jedna. No mamy prawie tą samą sytuację, co przed chwilą, identyczna mapa, wiesz? Czekaj, muszę dojść tam. No widzacie, znaczy będziecie widział zaraz. Możecie zamienić rolę. Nie, tego tak nie wolno robić. Bo my wtedy będziemy od razu wiedzieć, o co chodziło. No. Niklaus, No, mam to samo co teraz, czyli Tak. wyobrazić sobie trójkąt, te, tylko on nie ma podstawy na ziemi, tak? tylko u góry, No. więc wskazuje po prostu czubkiem w dół i jest w środku kółko. Zaraz, nie, czekaj. Czyli on jest na opak, tak? Tak, jest Wskazuje... na opak, no. Czekaj. Tak, No to ja takiego nie mam, ja mam... Nie, mam go, no, jest. no, No. i Kółko ma ma w w środku środku. kółko takie, No, no, ono no jest to tak... mam go. No, No, no. no to co, no No to to co dalej? ustawiłem go u góry, no. No teraz co dalej, a na i tylko jest u góry, tak? Tak. O kurwa. No, no i co dalej? A te pozostałe dwa nie masz, nie, one się nie powtarza tam? No nie, no czekaj. Aha, dobra. To teraz ty musisz zrobić No. kółko z krzyżykiem w środku. No to jest takie, no ustawiłem. Teraz ustawiłeś? Tak. No i na dole. I co teraz? Ty musisz u siebie ustawić Mhm. kwadrat i po bokach ma dwie linie pionowo. Po lewej i po prawej No, stronie. jest. Dobra. Ustawiłem taką kombinację. Dobra, no. i teraz tu z prawej, teraz z tej No, strony. no. Kuźwa, i co teraz tu trzeba ustawić? A to teraz, dobra, kwadrat. Aha, i teraz tam musisz ustawić, uwaga, Mhm. trapez Aha. przekreślony dużym X-em. Czekaj. Dobra, Dobrze jest, mówię? tak, mam. No. No. Trapez dużym X-em Przepraszam. i niżej musisz, uwaga, to jest ciężkie teraz, to jedno niżej musisz ustawić No. jak się nazywa? To jest rąb, To tak? jest, Kopnięty? to jest równoległobok, tak. No równoległy no. obok, No. ale on jest pionowo postawiony No, jakby. no. I w jego prawej części jest No. mniejszy równoległy obok, mniejszy taki prostokąt jest tak jakby na jednej... Czekaj. Dobra, jest, mam. I No. ostatnie? Kółko duże No. i mały kwadrat w środku. No. No i co? Nie wiem, ustawiłem. Może coś musisz kliknąć teraz. Może No coś nie tu? wiem. A może coś źle? Czekaj. Po kolei, jeszcze tu z tej strony, co byliśmy. Od góry jest rąb, trapez przekreślony dużym X-em. Dobra, od pierwszego musimy No, iść. no to dobra. Ty masz ten trójkąt, Dobra, z trójkąt czubkiem do dołu, tak? bez podstawy, z kółkiem No. w środku. Ale bez podstawy, a ja mam z podstawą. A to... Mówiłeś bez podstawy. Nie, no to dawaj szybko. Dobra. robimy teraz. Dobra, Niklaus, kurwa. Dobra, a tyś to tak widział. No. Aha, a zobacz co jak u mnie żeś to widział. Ja miałem takie, patrz. Aha. No i my są razem, i co teraz? No nie wiem. Może se mamy, nie wiem, tego. No, Może nieważne. se mamy wyjść. Drzwi zamknięte. Rycerz jakiś jest. To wyłazimy tu? No. Zamknięte. O, jest tutaj. Tyś stąd przyszedł? Nie. Nie. Czekaj, coś tu Czy- jakiś albo? był symbol? Nie Nie. wiem. Nie, no idziemy razem, chodź. Skupiałem. Ty, lawa O zaś. kurde, checkpoint, dobra. Czy ktoś z nas musi tu wejść? Chodź Hola! razem. Ida. Nie! Do góry! Do góry! Kurwa, może to było nasze przeznaczenie. Dobra, klikaj. Lol. Dawaj. Shit. No to żeśmy pojechali, kuźwa. Dobra. Czekaj, a co sam... A! Tu jest koło Tu jest jakieś. jakiś- A, patrz. No. Masz ster taki od statku tam? Nie, jest knefel taki w dół. My o Knefel. 16 za pół godziny, co? Jak to nazwa kanału? Ja nie wiem, Patty. Ja za pół godziny w ogóle mam Nvidię. Nie wiem. Weź sobie wymyśl. Naprawdę. Żeby było klimatyczne. To nie, no No to plemię czarnej pały wymyśl.
Dobra, co to jest w dół, to robi? A bo to jest, a może to chodzi o to, że to jest w ogóle trójkąt, a nie w dół. W sensie, bo to wygląda jak te figury z tych kostek. Mhm. Mam koło, czekaj, ja pokręcę nim. I co się dzieje? Z szolą coś się dzieje? Szola, nic. Aha. Nichts. Dobra, jedna osoba, wiem o co chodzi. Dobra, Niklaus. Ty wleź do windy. Boja się. Wleź, nie bój się. Wlozłech. I kliknij w górę. Nic się nie dzieje? Nichts. Dobra, kliknij w dół. Jada do wierchu. Dobra. I co tam jest u góry? Kolce będą? Jada w szachcie Powiedz- takiej. Nic się nie dzieje. Dźwięki Nie, jakieś coś- słyszę. No, Jakieś diabły mówią. no. Jada. I dojechał. No i I co tam się słuchaj. dzieje? O kurwa. Jest wyjście. W ogóle na plac już. Widzę No, śnieg leci. No, ale ja muszę do ciebie Jest iść. tak. Jest po prawej stronie taki. Jak tam był ten taki kurwa szalter, że u góry jest No, trójkąt, to knefel, kliknąłem w dół, teraz idę, no. a po Czekaj. drugiej stronie jest taka konsola, w sensie wiesz, maszyna No. i jest tak, z lewej strony się lampki świecą, w środku jest No. wajcha, a z prawej strony się lampki nie świecą i nad tym są pokazane te symbole z tego, co my ustawiali wcześniej, 6 symboli. Mhm. Czekaj, bo może pojedynczo musimy... Kurde, Niklaus. No, Jada do ciebie, dobra, jada. Bo to trzeba było pojedynczo, wiesz, po prostu przejechać. To była pierwsza zagadka. i no sam obejrzysz, co sam jest. Wypuśćcie mnie! Dobra, jesteś. No i pa. Pokaż to. Uwa, enigma. I tu jest taki taki A ten. tu jeszcze na wierch idzie jechać w takim razie. Chyba. Ja? Bo, a nie, bo to Czekaj. szalter jest ino po to. Dobra, co Nie. to jest, Niklaus? Czekaj, wajcha. Dobra, i jak ciągniesz ta wajcha, to co się dzieje? Nichts. Czy my mieli wszystkie wajchy włączać po drodze? I my zdupili całą grę? Nie, No chyba nie, ja włączył wszystkie wajchy po drodze. A... He. Ja to dupia. Co to jest tutaj za symbol? Ej, u mnie się świeci tylko jedna lampka w prawym dolnym rogu, u ciebie? No to samo. No to co to ma znaczyć? Ty, no nie wiem. Trzeba wrócić. Dobra, wajchę my... Dobra, to ja podniósł wajcha. No, Ja teraz jada na dół, czekaj No. Niklaus, a zobaczę czy... Dobra, jada na dół. no. Nara. Może coś tam się zmieniło teraz. Ej, a w ogóle tak na marginesie to u góry jest diabeł i się na mnie patrzy. Ja, to jest... To jest Nick! No, To za dziobą. Dobra. To u mnie się dzieje. No u mnie jest teraz Niklaus. no, I obeda kręcił kołem. Zobacz, czy coś u ciebie się nie no, dzieje. no. Ja! Wydupią! Nie! No, otwarły się. No ale ty wydupisz Dźwigła się ta I krata. co dalej? Nie no wiem. To ucieknij, no Wydupią. ucieknij. Wydupił. Czy to już jest Escaped moje... alone. Kurwa! Został... Jest tam! Przepraszam! Ja nie wiedział! Ja nie wiedział! Przyniesa ci sznita z tłustym! Ale z ciebie kolega. Dobra, no. Ja nie wiedział! Szczerze to można by było kiedyś jeszcze raz wrócić do tego No, checkpointu. no. Ale dobra, niech tak zostanie. Widocznie, słuchaj, nie można zmieniać losu, nie? No, jak tak musiało tak być. widocznie musiało być. Że ja tu zostanę z dziobłem, a ty hopie se poszłeś. No. Ej, dobra. A i warto powiedzieć, że ta gierka jest w ogóle tak, ona kosztuje coś 3 dychy, a to jest wersja druga część, a pierwsza jest w ogóle za darmo. Też jest na koopa i jest za darmo na Steamie. Także jakby ktoś lubi takie gry, to pierwsza część jest za darmola i podobno też dobra.
Dobra, zostawmy takie Po tej zakończenie. grze możemy zobacz w ogóle, studia beta wyższe. test, patrz, to tu Konrad, kurde, Mierzejewski tutaj W Polacy, beta kurde. testerach jest Polaków. Ja, no jak za darmo pewnie dostali, to zagrali, to panie. No, fajne.